aghaidh ar Thír Eoghain, cluiche leathcheannais Nicky Rackard anseo agus bhuel an dá fhoireann amuigh ar an bpáirc agus muid ag súil le coimhlint idir na comharsain béal dorais dar ndóigh, Dún na nGall agus Tír Eoghain. Na captaeiní anois ag caint leis an réiteoir, an réiteoir inniu Mac Mac Dónaill agus beidh siadsan ag fáil faoi réir i gceann cúpla soicind le fáil faoi réir. An cluiche ar bun anseo i bPáirc Uí Dhónaill i Leitir Ceanainn agus muid ag súil le coimhlint ghéar. Dar ndóigh an dá foireann seo a d'imir i gcoinne a chéile ag tús na bliana sa tsraith. Foireann Dhún na nGall an fhoireann baile ar dtús, dar ndóigh, foireann a ghnóthaigh Sraith 3A i mí Márta seo caite agus sa gcúl acu siúd tá Luke White ag caitheamh uimhir 1, fear óg ag uimhir 2, Gavin Browne, iománaí óg atá siad ag súil le go mór air ag uimhir 2. Ansin ag uimhir 3 mar lánchúlaí Stephen Stephen Gillespie agus uimhir 4 Mark Callaghan ag caitheamh clogad glas ansin. Líne leathchúil tá Joe Boyle istigh i lár baill tá Seán McVeigh agus iománaí óg eile atá Dún na nGall ag súil go mór le ná Jack O'Loughlin ag uimhir 7. I lár na páirce ansin tá Michael Donoghue agus Ronan McDermott, an bheirt acu ag obair le chéile i lár na páirce. Agus ansin sna tosaithe tá Gerard Gilmore ag caitheamh uimhir 10. Seo fear a chaith geansaí Thír Eoghain roimhe seo roinnt blianta, a bhí ag imirt lena chlub áitiúil i Strabane go n-imigh, go ndeachaigh an club sin agus go sé anois ag imirt le Cumann Setanta i nDún na nGall mar sin. Gerard Gilmore ag imirt in aghaidh a chontae dúchais. Ansin i lár baill Johnny Cullen a tháinig ar ais i gcoinne Ard Mhacha sa gcluiche mór sin an tseachtain seo caite agus iománaí óg eile ag uimhir 12, sin é Kevin Kealy. Beidh siad ag súil le go leor ó Kevin sa gcluiche seo. Líne lántosach ansin ag Dún na nGall, fear a bheidh ag caitheamh caipín agus clogad gorm, sin é Conor O'Grady. Lántosach ansin Richie Ryan, fear eile a bhí gortaithe, bhí siad in aimhreas an mbeadh sé sásta agus an mbeadh sé in ann imirt an tráthnóna seo. Tá sé ag imirt mar lántosach agus ansin ag uimhir 15 do Dhún na nGall tá Kieran Mathewson agus arís beidh siad ag súil le go mór ón triúr sin sa líne lántosach. Cúpla imreoir nach bhfuil ar fáil ag Dún na nGall sa gcluiche seo, tosaithe Declan Qualter, David Flynn agus Bernard Lafferty agus b'fhéidir go bhfeicfeadh muid Declan Qualter istigh ar pháirc na himeartha. David Flynn a d'imir iománaíocht do Thiobraid Árann faoi aois ag an ngrád mionúr. Eisean gortaithe an tseachtain seo caite, teannán na hioscaide ag cur as dó sin, mar sin ní bheidh seisean ar fáil do Dhún na nGall. Siad Dún na nGall, dar ndóigh, rogha na coitiantachta agus ar ndóigh sraith 3A gnóthaithe acu i mí Márta. Foireann Thír Eoghain sin na cuairteoirí, bhfuil gortachaí ag cur as dhóibh siúd chomh maith. Níl Dermot Begley ar fáil, níl Seán Óg Gavin ar fáil agus níl Conor McNally, captaen na foirne an bhliain seo caite, níl sé sin ar fáil. Ach uimhir a haon sa gcúl atá Conor McElhatton. Uimhir a dó, ní thosaíonn sé sin mar sin, uimhir 19 atá istigh san ionad sin, Rory Devlin. Ag uimhir a 3 tá Dean Rafferty, uimhir a 4 Sean Paul McKernan, uimhir a 5 tá Sean Donnelly, uimhir a 6 Chris Kearns, fear a d'imir agus a ghnóthaigh Craobh Uladh le Dún Láí cúpla bliain ó shin, agus uimhir a 7 Cormac Munro. Lár na páirce ní thosaíonn Josh Ferguson, sé uimhir a 22 Tiernan Morgan a thosaíonns, uimhir a 9 Chris Gross, agus ansin sna tosaithe uimhir a 10 Conor Grogan, uimhir a 11 Brian McGurk agus uimhir a 12 Kiefer Morgan. Sna tosaithe Brendan Molloy, uimhir a 14 Damien Casey, Uimhir 15, Matthew Mulgrew. Ach anois, roimh an chluiche, éistfidh muid le Amhrán na bhFiann á chasadh anseo againn i Leitir Ceanainn. Sin na fianna atá, atá faoi ag Éirinn. Sea, Amhrán na bhFiann casta ansin ag Síofra Harvey anseo as Cumann Naomh Adhamhnáin anseo i nDún na nGall agus í sa gcúigiú bliain sa scoil anseo i Leitir Ceanainn ach iontach an jab a rinne sí ag Amhrán na bhFiann. Conor Colm McDonald ag fáil faoi réir leis an sliotar seo a chur isteach. Beidh Tír Eoghain ag imirt le gála gaoth an tráthnóna seo. Níl sé chomh láidir sin ach tá sé ag dul ó taobh na láimhe deise go taobh na láimhe clé anseo sa seastán agus beidh siad sin ag úsáid an ghaoth sin sa gcéad leath sin. Mar a deir mé Colm McDonald, sin an réiteoir as Contae Aontroma atá ann an tráthnóna seo agus na maoir cúil, Tarlach Conway as Doire agus Edward Ó Bó chomh maith as. as deireadh. Mar sin beidh siad ag súil go mbeadh mórán le déanamh ag Conor McDonald. Muid réidh le tosú a chur leis an gcluiche seo agus Conor McDonald fáil faoi réir leis an sliotar a chur isteach mar a deir mé Tír Eoghain anois ag imirt le comhleá den ghaoth. Feiceann muid ansin go bhfuil Kieran Matthewson as Dún na nGall, uimhir 15, imithe isteach go lár na páirce agus cúpla athrú eile roimh tús na himeartha. Liathróid caite isteach. Déanta go deas. Bulcín imreoirí ansin agus í faighte ansin ag uimhir a sé, sin é Seán McVeigh. Seán siar a théann Seán ach buaileann sé suas an taobh seo den pháirc agus fear fear Dhún na nGall, sin é Ronan McDermott. Ronan McDermott. Casann sé ar dheis é bhí Ronan ag dul timpeall, d'iarr sé faoi na postaí, d'iarr sé faoi scór. Sin scór álainn ar fad ó Ronan McDermott. Tús iontach do Dhún na nGall. Scór iontach ag fear a bhí ainmnithe ag lár na páirce ach cúilín gleoite ansin ar fad agus bhuel tús maith ag Dún na nGall théis díreach céard, 20 soicind anseo sa mbaile agus cúilín faighte acu. Sliotar sin pioctha suas agus léite agus pioctha suas anseo ag fear leathchúlaí Dhún na nGall. Ní éiríonn leis í a phiocadh suas. Na himreoirí, b'fhéidir, ag tógáil cúpla soicind a socrú isteach sa gcluiche seo. Dún na nGall, b'fhéidir níos fearr go dtí seo. Fear amháin gortaithe agus roinnt imreoirí ansin. Fear lár na páirce sin Chris Cross ag iarraidh an liathróid sin a fháil. Tá sí faighte ag Chris Neill agus má fheiceann sibh cúpla imreoir anois ag iarraidh an liathróid sin a phiocadh suas. Faighte ag Tír Eoghain. Anois tá seans ag Brandon Molloy. Brandon Molloy siar. Léargas álainn isteach i lár na páirce. Ó, níor éirigh leis í a phiocadh suas an chéad uair. Anois tá sé faighte ag Cormac Monroe. Cormac Monroe, fear fear peile chomh maith le cúrsaí iomána ach a húcáil déanta ansin air. Seans anseo ag Damien Casey. Damien Casey in ann na foirne a chur ar comhscór. Tá sé in ann na foirne a chur ar scór. Cúilín deas ansin ag Damien Casey. Sin é lántosach Thír Eoghain agus, bhuel, ní cheapfá go gcaillfeadh sé an seans sin. Níor chaill sé an seans sin agus foirne a chur ar scór agus tús maith curtha ag an dá fhoireann ansin. Luaigh mé Cormac Monroe ansin, fear a bhí ag imirt faoi 20 do Thír Eoghain sna cúrsaí peile i gcoinne Bhaile Átha Cliath cúpla seachtain ó shin ach dar ndóigh níor chríochnaigh an comórtas sin. Sliotar ag Dún na nGall anseo agus drochphas ansin an talamh, beirt ag tarraingt ansin, Jack Óg Loughlin ag tarraingt ansin agus spás aige, pas láimhe isteach do fear taobh istigh, ansin an fear taobh istigh, fear cúilín cúpla soicind ó shin McDermott, anois tá sé Kieran Mathewson, Kieran Mathewson fós, an bhfuil sé in ann tabhairt faoi chúl anseo, Kieran Mathewson fós ag imeacht, Kieran Mathewson, tá sí sin thar an trasnán, b'fhéidir go raibh leathsheans ar chúl ag Kieran Mathewson ach cúilín deas agus luas, luas lasrach ag an bhfear óg agus Kieran Mathewson ag aimsiú cúilín, b'fhéidir gur chuimhnigh sé ar chúl ach roghnaigh sé an liathróid a chur thar an trasnán agus théis céard imithe, 2 nóiméad ar an gclog agus bhuel tá Dún na Ngall imithe chun cinn, b'fhéidir gur leathsheans ar chúl mar a deir mé ach is léir go bhfuil Ronan McDermott agus Mathewson ag imirt go maith. An poc amach tógtha an taobh eile agus léite ansin ag leaid Dún na Ngall sin Joe Boyle, Joe Boyle ach buailte ansin agus faoi bhrú an t-am seo agus níl sé in ann í a phiocadh suas an dara, tá sé pioctha suas aige ach úsáideann sé an camán, feall déanta ansin deir an réiteoir, bhí feall agus chop a bhí ansin agus bhuel Joe Boyle ag aimsiú poc saor amach do Dhún na nGall agus mar a deir mé, Dún na nGall i gcoinne na gaoithe an taobh seo agus an ghaoth ag dul ar taobh na láimhe deise go taobh na láimhe clé. Tógtha isteach sa spás. Sin liathróid álainn isteach sa spás. Déanta go deas ag Gerard Gilmore. Gerard Gilmore, iar-iománaí Thír Eoghain dar ndóigh. An caipín glas aige. Tabharfaidh sé faoi na postaí. Bhfuil sí sin ann? Tá sí sin ann. Sin cúilín gleoite ag an fear mar a deir mé a chaith geansaí Thír Eoghain a bhí ag imirt d'Thír Eoghain. Tá anois ag imirt do chumann Setanta anseo i nDún na nGall agus cúilín gleoite ansin. Bhí go leor daoine a cheap b'fhéidir go mbeadh Dún na nGall rómhaith do Thír Eoghain tráthnóna seo. Bhuel, tús maith imeartha acu i gcoinne na gaoithe ach sin cúilín álainn amach is amach. Déanta go deas ansin ag Tír Eoghain, faighte ag an lántosach an t-am seo, nó faighte ag uimhir 10 agus uimhir 10 sin Conor Grogan agus í sin seolta ag Conor Grogan. Cúilín deas ag Conor Grogan gan bhí teastáil ó Thír Eoghain. An-an-simplí, poc amach fada ó Conor McElton isteach go Conor Grogan agus thairis an trasnán. Cúl báire Dhún na nGall, Luke White. Agus an caipín bán ar Luke White agus liathróid buailte fada sin buille amach maith ach go leor imreoirí anseo ag ní éiríonn le Dún na nGall í sin a aimsiú an chéad uair. Ciceáilte amach ansin agus poc sleasa a bheas ann do Dhún na nGall anseo díreach in aice leis an seastán anseo i bPáirc Uí Dhónaill i Leitir Ceanainn. Tá an pháirc mar a fheiceann sibh ansin go hálainn ar fad agus beidh seans anseo ag Dún na Ngall, fear lár páirce Dhún na nGall, sin é uimhir 8 ar a dhroim, sin é Micheál Donoghue. Tabharfaidh sé poc sleasa isteach sa spás, b'fhéidir, an t-am seo. Breathnaigh sé chun cinn agus an grip atá ag teastáil mar thosaigh sé báiste. Sin ceann álainn amach is amach aige ag Donoghue. Isteach i mbéal an chúil agus tá sí faighte ag Dún na nGall. Tá fear taobh amuigh, casann sé an taobh eile agus ní éiríonn leis sin. Déanta go maith ansin ag cosantóirí Thír Eoghain agus a bhfuil trap ansin. Ní deir an réiteoir amach. Tá fear mór leis féin, sin é Ronan McDermott. Tá Ronan McDermott faoi na postaí. Ach ar dheis agus ó phóirín ag Ronan McDermott agus brú. Caithfear a rá brú déanta go maith ansin leaids Thír Eoghain agus fear a tháinig isteach ag tús an chluiche sin Tiernan Morgan ag cur brú ar McDermott. McDermott ag imirt go maith, uimhir 9 ar a dhroim ach ag imirt i líne leath-thosach Dhún na nGall anseo. Cúl báire Thír Eoghain, sin é Conor McElton. Ceann mór millteach ard isteach an taobh seo den pháirc, taobh na seastán ach déanta go deas ansin ag Seán McVeigh. Seán McVeigh, casann sé go hálainn ansin agus buille suas sa spás ach níl aon duine ann as Dún na nGall. Léite ag fear Thír Eoghain agus í buailte ar ais arís ag fear Dhún Láí, iarimreoir Dhún Láí Chris Kearns. Isteach sa spás. Dean Casey in ann í a aimsiú. Níl Damien Casey an t-am seo, ní éiríonn leis í phiocadh suas. Faighte ag Casey an dara huair. Tá fear taobh amuigh dhó. Ba cheart go mbeadh scór anseo ag Tír Eoghain. Tá scór, cheapfainn, ag Conor Grogan. Níl. Ar dheis, ar chlé agus ar fóraoil. Bhuel, bhí Damien Casey théis go leor obair a dhéanamh agus chuir sé an liathróid amach chomh fada le Conor Grogan agus cheapfá go mbeadh b'fhéidir cúilín aige ach ní raibh. Ar chlé agus ar fóraoil agus cúl báire Mark White anois, Luke White fáil réidh leis an ceann seo a bhualadh amach arís agus bhuel tá fear amháin breise thiar ag Dún na nGall agus tá fear amháin breise thiar ag Dún ag Tír Eoghain agus tiocfaidh Luke White agus one-two déanta le Stephen Gillespie an t-am sin ach buaileann sé suas an áit céanna. Ó buille síos ar a lámh an t-am sin faighte aige ó McDermott leanann sé ar aghaidh Jack O'Loughlin fós ag imirt anois tá Tír Eoghain spás anseo ag Tír Eoghain liathróid ag Kiefer Morgan Kiefer Morgan spás aige b'fhéidir feall deas ag Kiefer Morgan tá Kiefer Morgan anois ag dul ar rothar aonair tá Brandon Molloy taobh istigh dhó Kiefer fós ag imeacht 20 slat amach Kiefer d'éirigh sé faoi chúl Kiefer cúl báite aige go hálainn ar fad ag Kiefer Morgan déanta go hálainn ón áit a thosaigh sé díreach buailte ar an taobh líne Agus, bhuel, chuaigh sé ar rothar aonair, bhí fear taobh istigh, sin é Brandon Molloy agus cheapfainn dá mbeadh sé á chur ar fóraoil aige go mbeadh Brandon Molloy míshásta leis. Níor chuir sé ar fóraoil é, bháigh sé go coirnéal na heangaí é agus, bhuel, tá Dún na nGall anois taobh thiar, tá Tír Eoghain chun cinn, 1-2 in aghaidh 0-3. Seans anseo i lár na páirce, faighte arís ag Tiernan Morgan, Tiernan Morgan, breathnú isteach sa spás, Damien Casey déanta go deas, chéad teagmháil déanta go hálainn aige ach tá sé brúite amach chomh fada leis an líne ceathracha 5, d'éirigh sé faoi na postaí! D'éirigh sé faoi na postaí. Bhfuil sé sásta? Tá sé sásta! Agus sin cúilín álainn ar fad ag Damien Casey. Bhuel, bhí siad ag ceapadh b'fhéidir go mbeadh amhras an raibh sé in ann imirt agus sin an laoch atá acu leis na pocanna saora agus go leor bealaí eile ach an chéad teagmháil sin déanta go hálainn aige. Chaith sé, cé go raibh sé a dhul i dtreo a chúil féin, chaith sé go hálainn thar an trasnán. 1 3, 0 3, Tír Eoghain théis críoch go cinnte socrú síos. Luke White. Poc amach, buailte amach ansin sa spás. Faighte anseo ag Dún na nGall. Dún na nGall anois ar an ionsaí. Tá seans ar chúl anseo ag Dún na nGall. Bhfuil seans ar chúilín? Tá seans ar chúilín. Kieran Mathewson. É sin curtha thar an trasnán ag Kieran Mathewson. Déanta go deas aige. Arís fear dhá chúilín faighte ag Kieran Mathewson go dtí seo agus, bhuel, b'fhéidir go leathsheans ar chúl aige dá leanfadh sé ar aghaidh ach sásta go maith leis an chúilín agus, bhuel, Bainistíocht Dún na nGall anseo ag rá le leaids Dhún na nGall titim siar go bheagán agus brú siar píosa mar go raibh go leor leor spás ansin go Kiefer Morgan cúpla soicind ó shin. An poc amach tógtha ag cúl báire Thír Eoghain, sin é Conor McAlton isteach sa spás anseo agus é léite ansin ag fear Dhún na nGall, sin é Danny Cullen. Danny Cullen isteach sa spás ag Seán McVeigh. Seán McVeigh taobh eile den pháirc ar fad. Cé atá an taobh sin ach Ronan McDermott ní leis í a aimsiú. Déanta go deas go hálainn ansin ag Gerard Gilmore. Gerard ag dul siar atá Gerard ach tá fear taobh istigh. Fear taobh sin é Jack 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 O'Loughlin, Jack O'Loughlin, Tá tá Chris Kearns ag iarraidh dul timpeall air. Jack, casann sé timpeall ach lag-iarracht agus é blocáilte agus cosaint iontach déanta ansin ag Chris Kearns, captaen Thír Eoghain ach fós ag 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 Jack O'Loughlin, Jack O'Loughlin fós ag breathnú timpeall. Cuireann sé liathróid álainn taobh seo den pháirc, déanta go deas, bhfuil sí rófhada, tá beagáinín rófhada ach Dún na nGall fós seilbh na liathróide acu agus tá seans fós acu cúilín a aimsiú isteach sa spás ansin i lár baill. Déanta go hálainn ansin ag Kevin Kealy ach ní éiríonn leis, ní éiríonn Kevin an liathróid a chur isteach ina lámh agus feall déanta ansin agus, bhuel, bhí go leor de sheilbh buaite ag Dún na nGall, níor éirigh leo tada a dhéanamh leis faoi dheireadh agus Tír Eoghain ag iarraidh an ceann sin sciobtha a thógáil ach an réiteoir Conor McDonald ag rá leo go gcaithfidh siad a dhul siar agus poc amach a bheas ann, poc saor a bheas ann. Cúl báire Thír Eoghain, Conor McAlton a thógfas an ceann seo dar ndóigh. Dún na nGall ag déanamh go maith go dtí seo ag tús na bliana roimh an dianghlasáil sin agus nuair cuireadh stop le na comórtaisí ar fad gur ghnóthaigh siad Sraith 3A i mí Márta. Ach Tír Eoghain, bhuel, ghnóthaigh siad an comórtas seo siar sa mbliain 2014 mar sin tá's acu go díreach céard atá ag teastáil len comórtas seo a ghnóthachtáil. Ceann mór millteach aige Chris Kearns isteach isteach i mbéal an chúil faighte ansin ag ag fear Dhún na nGall tá déanta cosaint deas déanta ansin aige agus le lámh amháin glan sé amach i lár baill glan glan amach is sár agus ní éiríonn le Kieran Mathewson í sin a aimsiú ach déanta go deas ag Seán McVeigh, Seán McVeigh siar atá Dún na nGall a dhul agus an iomarca coiscéimeanna ó tá sé faoi bhrú anseo ach leanann an imirt agus an réiteoir sásta leanacht ar aghaidh agus Micheál Donoghue anois agus Micheál Donoghue isteach sa spás ó feall deireanach déanta ar Micheál Donoghue ceapaim go bhfeicfidh muid cárta anseo ach leanann an imirt mar tá seans ag uimhir 5 Joe Boyle bhfuil Joe Boyle in ann í sin a chur thar an trasnán tá Joe Boyle in ann í sin a chur thar an trasnán cúilín deas ag Dún na nGall agus tiocfaidh an réiteoir ag caint le Tiernan Morgan anois agus bhuel cinnte is. Cárta buí, cheapfainn, a fheicfeas muid anseo go Tiernan Morgan mar tháinig sé isteach deireanach ar Micheál Donoghue. Thug sé an pas láimhe sin go cliste. Tháinig sé isteach agus cárta buí go deimhin atá faighte aige ag Morgan agus, bhuel, caithfidh sé a bheith cúramach anois. Níl caite ar an gclog ach 9 nóiméad go leith agus cárta buí faighte ag fear lár páirce Tír Eoghain. Ceann faighte arís isteach sa spás ag Tiernan Morgan agus ceann gearr agus níl bainistíocht Dún na nGall róshásta. Ceann arís isteach sa spás agus Brian McGurk, Brian McGurk, níl sé feicthe againn fós go dtí seo. An bhfeicfidh sé féin pointe, feicfidh sé pointe. Sin cúilín deas ag Brian McGurk ansin agus an léargas spáinte agus dhá chúilín, dhá bhuille an-an-simplí agus níl Dún na nGall sásta. Ceann ón gcúl báire isteach ag arís isteach ag fad le Brian McGurk agus cúilín ar chlár scór ag Tír Eoghain. Buille amach tógtha an taobh seo agus faighte lár na páirce déanta go deas ag Dún na nGall anseo agus anseo anois Matheson, Matheson isteach fad le Jack O'Loughlin, Jack O'Loughlin tógánach óg, fear an-óg ach tá cumas ann anseo ach 18 mbliana ach déanta go deas ansin ag Chris Kearns, Chris Kearns ach cé atá ann, fear uimhir a sé agus uimhir a sé eile agus í léite ag Seán McVeigh, Seán McVeigh, pas láimhe ach an réiteoir ag rá go bhfuil sé buille agus tarraingíodh siar é an t-am sin agus Seán McVeigh tá sásta leis an poc amach seo, poc saor a thógáil agus bhuel fanfaidh sé go dtiocfaidh cheapfainn Joe, Joe Boyle a thógfas an ceann seo, ní hé ach Danny Cullen a thógfas an ceann seo. Danny Cullen a tháinig ar ais in Ard Mhacha théis gur gortú creas dhó agus go bhfuil siad sásta go bhfuil sé ar ais ach tá sé seo fíorfhada amach óna chúl line. Tá sé beagnach, is dóigh go bhfuil sé ceathracha hocht slat amach óna chúl line. Isteach sa spás ach níl duine ná deoraí ansin as Dún na nGall agus is é fear Thír Eoghain atá ansin. Greamú ard, b'fhéidir, ar réiteoir, ní deir an réiteoir tada, Seán Donaghy faoi bhrú. Siar, pas láimhe siar agus lag-iarracht ansin suas sa spás, an aimsir choinneáil istigh, ní éireoidh agus, bhuel, lag-iarracht ar fad agus poc trasna is ann do Dhún na nGall anseo agus, bhuel, cé eile ach Danny Cullen agus amach an t-am seo, Danny ag breathnú, thug sé, bhuail sé ceann deas roimhe sin ach fágfaidh sé do Micheál Donoghue, ceapaim, mar an áit ceannann céanna cúpla soicind ach an cúpla nóiméad ach an thóg Micheál Donoghue ceann álainn agus, ceapaim go mb'fhéidir go mbainfeadh sé an brat amach na bhealach, b'fhéidir nach dtógfadh. Lean sé air, dar ndóigh, an grip atá air Danny Kiernan le Cumann Naomh Adhamhnáin anseo. Ceann deas isteach sa spás. Sin ceann álainn ar fad. Ag iarraidh a bheith buailte tarraingthe san aer ach ní éiríonn leis ceart aon imreoirí sin a aimsiú. Faighte anseo ag Dún na nGall. Bhfuil sé Danny flic suas? Níl. Déanta go deas. Déanta go deas ag Tír Eoghain agus é buailte ar an talamh. Déanta go hálainn sin. Cosaint deas déanta acu agus anois an liathróid ar ais ag Conor Grogan. Conor Grogan dhul leis. Fuair sé cúilín níos túisce. Conor Grogan isteach sa spás. Á, ró-ard ansin go Brandon Molloy agus, bhuel, Brandon Molloy, bhí sé ag iarraidh í sin a choinneáil ach níor éirigh leis. Cúl báire, Luke Voit, buailfidh sé sin fada, sin é a dhéanann sé. Ceann mór millteach anseo ach, bhuel, tá cúigear as Tír Eoghain agus fear amháin as Dún na nGall ach sé fear Dún na Ngall a bhí fosaí agus í sin fós ag Ronan McDermott. Ronan McDermott, déanta go deas, pas láimhe siar chomh fada le Kieran Matheson. Kieran Matheson faoi bhrú, duine, beirt as Tír Eoghain ag iarraidh brú a chur air isteach sa ag McDermott. Liathróid cliste ansin ag Danny Cullen, Danny Cullen ag iarraidh lántosach Dhún na nGall ach tarraingthe an sean-fhaisean ansin ach bainte amach ag Tír Eoghain agus an cluiche anois ag ardú agus luas na himeartha ag ardú anseo agus í déanta go deas anseo ag Matthew Mulgrew, Matthew Mulgrew, tá fear an taobh seo aige, sin é Brian McGurk, Brian McGurk, tá sí faighte ag Brian McGurk, 60 slat amach, ní raibh sé faoi mhuinín, pas álainn ansin isteach fad le Kiefer Morgan, Kiefer Morgan, bhfuil sé in ann cúilín eile a aimsiú? Kiefer Morgan thar an trasnán, á sin cúilín álainn ag Kiefer Morgan agus bhuel, Má tá réalt go dtí seo ag Tír Eoghain, sin é uimhir 12 ansin, Kiefer Morgan, le cúilín iontach ansin aige agus is é a fuair an cúl cúpla nóiméad ó shin go Thír Eoghain, 1, 5, 0, 5. Agus déanamh go maith go dtí seo Kiefer Morgan agus bhuel bhí siad ag súil le taispeántas uaidh. Buailte amach ansin, déanta go deas ansin ag Danny Cullen, Danny Cullen, isteach sa spás, cé atá istigh? Sin é Richie Ryan, Richie Ryan, an lántosach ag tosú agus bhí siad aimhreasach faoi. Déanta go deas ag Richie ach níl sé in ann an ceann sin a aimsiú. Faoi bhrú Ruairí Devlin an t-am sin, Ruairí ag iarraidh a choinneáil amach. Briseann an liathróid, tá sí faighte ar ais ag Dún na nGall. An seans anseo ar chúilín ag Dún na nGall. Ba cheart go mbeadh, má tá sí sin ag breathnú go maith, tá sí sin breathnú go maith agus sin cúilín a theastaigh go géar dháiríre ó Dhún na nGall agus, bhuel, bhí sé sin ag teastáil uathu agus bhí sé sin ag teastáil uathu agus, bhuel, obair mhaith déanta. ag Jack McLoughlin agus Richie Ryan agus a cúilín aimsithe ansin ag Dún na nGall agus an liathróid faighte ag Shane McVeigh an t-am seo ach sé fear dó ná Jack O'Loughlin a fuair an ceann sin. An tiománaí óg uimhir a 7 ar a dhroim ach ag imirt sna tosaithe isteach sa spás léite go deas ag Sean Paul McKernan. Sean Paul McKernan glanta amach déanta go maith ag an cosantóir ansin isteach i lár páirce isteach i lár páirce tá Tiernan Morgan Tiernan Morgan siar a théann sé agus an réiteoir ag triail na buntáiste agus a bhfuil feall déanta arís ag cosantóirí Dún na nGall ach sé Jack O'Mcloughlin a d'aimsigh an cúl ansin do Dhún na nGall agus a bhfuil ceann a theastaigh uathu ach beidh siad sásta go dtí seo seachas an cúl sin a scaoil siad isteach dháiríre le cóir na gaoithe atá ag Tír Eoghain. Anois tá sé níos laige ná bhí sé níos túisce. Bhí sé i bhfad níos measa níos túisce ach tá sé fós mar sin láidir. Poc saor anseo go Thír Eoghain, Damien Casey, agus amach tá sé díreach mar a bhfeiceann sibh, díreach taobh thiar de lár páirce, thart ar truslóg amháin taobh thiar de lár páirce agus an dá chos scartha amach ag Casey, sliotar díreach taobh lena taobh láimhe clé, an cos clé sin. Ardaíonn sé, buailte sách fada, bhfuil sí sách cruinn? Tá Casey sásta leis, bhfuil na mná cúil, tá siad sásta leis, sin cúilín álainn ag lántosach Thír Eoghain ansin agus, bhuel, tá siad ag iarraidh an bhearna sin a choinneáil ar a laghad go cúl Damien Casey. Fear lántosach Thír Eoghain agus eisean seolta thairis an trasnán agus bhuel cé mhéad atá fágtha go dtí seo? 1, 2 agus 3 cinn faighte ag Damien Casey go dtí seo. Luke White bualadh amach an ceann seo fada, fada, fada. Faighte ansin i lár na páirce ansin ag Danny Cullen. Danny Cullen, tá fear taobh istigh ann. Danny Cullen fós ag imeacht. Tá seans anseo ag Dún na nGall. Bhfuil siad in ann cúilín a aimsiú anseo? Tá siad in ann cúilín. Sin obair iontach. Bhuel Danny Cullen ar bhain an liathróid i lár na páirce agus sin cúilín álainn ansin agus ceapaim go. Kevin Keeley, bhí an t-am sin, ceapaim, níl mé cinnte go díreach cé scóráil an ceann sin ach obair mhaith déanta. Sé fear lár na páirce sin é Ronan McDermott agus Ronan McDermott théis dhá chúilín a aimsiú go dtí seo agus déanta go maith aige agus ach an spás sin ag Danny Cullen. Níl Tír Eoghain in ann Danny Cullen a stopadh go dtí seo agus b'fhéidir go bhfeicfeadh muid athrú istigh ar chosantóirí Dhún na nGall. Isteach sa spás anseo an taobh eile taobh eile den pháirc. Déanta go deas ag Kiefer Morgan. Kiefer, á tá triúr agus ní raibh an liathróid a choinneáil lena lámh agus í déanta amach, briste amach ansin ag Seán McAvey. Seán McAvey ag iarraidh Ronan McDermott a aimsiú lár na páirce. Ronan McDermott anois tá sé faighte aige. Ronan, a dtabharfaidh sé pas taobh istigh, tabharfaidh sé pas taobh istigh. Jack O'Loughlin, Jack O'Loughlin, tabharfaidh sé faoi na postaí. Jack O'Loughlin, an bhfuil sé in ann scór a aimsiú Dhún na nGall? Bhuel tá agus aire b'fhéidir an bhéic sin ó Jack O'Loughlin. Déanta go hálainn aige agus sin dhá chúilín anois faighte ag Dún na nGall ag uimhir a 7 agus uimhir a 9 agus an bheirt acu ag imirt sna tosaithe agus an bheirt acu ag caitheamh clogadh bán, fear amháin le grip buí, fear amháin le grip glas. Agus, bhuel, cúilíní aimsithe ag an bheirt acu agus, bhuel, an bhearna sin anois laghdaithe go dtí aon chúilín amháin. Is gearr go mbeidh muid ag fáil an briseadh uisce agus dhul ag an tobar agus, bhuel, beidh an dá fhoireann sásta, cheapfainn, go dtí seo leis an gcluiche seo. Tír Eoghain b'fhéidir níos sásta go bhfuil siad ag imirt in aghaidh na gaoithe. Seán McAvey, ar sé ar a dhroim, feiceann sé an taobh eile den pháirc, Ronan McDermott, Ronan McDermott, ní raibh an liathróid isteach i lámh a chéad ach í glanta amach ansin acu agus drochphas ansin ag Dún na nGall agus í ar ais anseo ag Tiernan Morgan, Tiernan Morgan. Morgan ag iarraidh fear taobh istigh a aimsiú. Á, sin sin greamú álainn ag Brian McGurk. Brian McGurk. Tá beirt timpeall orthu. Brian McGurk. An bhfeiceann sé Damien Casey. Ní fheiceann sé Damien Casey. Feiceann sé Kiefer Morgan. Kiefer Morgan ag iarraidh éalú taobh istigh. Ó, Kiefer Morgan agus tarraingíodh siar agus, bhuel, cé go raibh an sliotar, cé go raibh an sliotar faighte ag cosantóir Dhún na nGall an t-am sin, Danny Cullen, teacht siar. Bhí feall déanta ag Kiefer Morgan agus, bhuel, dá mbeadh sé théis éalú, cheapfainn go mbeadh sé istigh agus feiceann sibh ansin an camán briste ag an gcosantóir agus bhuel, insíonn sé sin an scéal dhuit agus an grip mícheart, an camán mícheart faighte ansin ag fear Dhún na nGall ach bhuel, Kiefer Morgan ag cruthú fadhbanna anseo do Dhún na nGall, Damien Casey ag seasamh siar ón iarracht seo, an dtabharfaidh sé faoi chúl, ní dóigh liom é, ní dóigh liom é. Réiteoir anois ag iarraidh labhairt le sin fear lár páirce Dhún na nGall, sin é Micheál Donoghue agus cheapfainn go bhfeicfidh muid cárta buí, cárta buí mar sin ag Micheál Donoghue, ceann roimhe sin ag Tiernan Morgan. Ach meas tú an dtabharfaidh Damien Casey faoi faoi chúl? Tá an fhoireann cúilín amháin chun cinn i gcoinne na gaoithe. Tabharfaidh sé seasamh siar, tabharfaidh sé faoi chúilín agus sin déanta go deas ag Damien Casey mar sin. Damien Casey ag aimsiú an ceann sin agus an briseadh uisce ann agus bheadh Damien Casey sásta go maith go dtí seo. 1, 7, 1, 0, 8 agus bhuel 1, 2, 3, 4 cinn faighte ag Damien Casey go dtí seo agus na foirne anseo ag fáil deoch uisce, rud atá aisteach agus difriúil dhúinn i gcúrsaí Cumann Lúthchleas Gael dar ndóigh i mbliana agus go leor daoine ina bhfabhar, go leor daoine b'fhéidir gur cheart bealach níos fearr a fháil don bhriseadh uisce ach sin mar atá agus an réiteoir sásta an briseadh uisce a thógáil ach an cúl sin ag Kiefer Morgan agus chonaic muid níos túisce, ghearr sé isteach ón líne ceathracha cúig, sé pas isteach, níor thug sé pas isteach chomh fada le Brennan Molloy agus bhuail sé íseal urchar agus ní raibh sé seans ag Luke White sa gcúl agus bhuel bhí leathsheans b'fhéidir ag Dún na nGall níos túisce ná sin agus Kieran Mathewson ní roghnaigh sé a phointe ach beidh Dún na nGall sásta agus an bainisteoir anseo Tír Eoghain Mattie Lennon ag caint leo agus eisean ag rá leo go gcaithfidh siad níos mó a dhéanamh sa gcéad sa dara leath den chéad leath seo ach bhuel na himreoirí an dá fhoireann in easnamh ar roinnt imreoirí agus bhí mé ag caint níos túisce go Dhún na nGall, fear a d'imir mionúr go Thiobraid Árann, David Devin Flynn, níl seisean ar fáil go Dhún na nGall, fear a bhí ag imirt go han-han-mhaith dhóibh an feachtas seo agus a bhfuil teannán na thosca ag cur as dhó sin, Declan Qualter an bhliain ag cur as dhó sin, tá sé sna fir ionaid, b'fhéidir go bhfeicfeadh muid é agus Bernard Lafferty é féin quad ag cur as dhó sin, b'fhéidir go bhfeicfeadh muid eisean chomh maith ach triúr nach bhfuil ar fáil go Thír Eoghain, sin Dermot Begley, Seán Óg Gavin agus Conor McNally, triúr thosach. a bhí ag Tír Eoghain. Ceann acu sin, Conor McNally, bhí mar chaptaen ar foireann Thír Eoghain i 2019. Insíonn sé sin dhuit go raibh triúr de thosaithe Thír Eoghain in easnamh ach, bhuel, níl mórán go bhfuil siad in ann eile a dhéanamh an tráthnóna seo mar tá siad chun cinn, 1, 7, 0, 8 agus Luke White anois leis an poc saor, poc amach seo a thógáil. Tiocfaidh sé gearr arís. An dóigh go dtiocfaidh, ní thiocfaidh, buailfidh sé fada. Isteach go lár na páirce, cé a bhuafas an briseadh seo? Briste agus í faighte ansin ag Tír Eoghain agus í faighte an t-am seo ag Chris Kearns. Chris Kearns, ní éiríonn leis an pas a chur i bhfad ach sí faighte ag Keefer. Keefer fós chun cinn. Bhfuil Keefer in ann scór eile a aimsiú? Níl. Sé buailte amach fada Brian McGurk. Brian McGurk idir seisean faoi na cúl postaí. Tiúrfaidh sé bhfuil sí sách fada. Á, sin cúilín gleoite. Sin cúilín álainn ar sin, é sin ó Brian McGurk. Ní raibh aon rogha eile aige mar bhí chuile dhuine eile tarraingthe amach ón gcúl ach an bhearna sin méadú arís go cúl amháin agus bhuel Keefer Morgan agus Brian McGurk ag cruthú fadhbanna, 2 cheann faighte ag Morgan go dtí seo. Déanta go hálainn ansin lár na páirce ag Kevin Keeley. Kevin Keeley siar a théann sé agus feall déanta ar Kevin Keeley bhí riail na buntáiste. Cé gur thug sé an pas chomh fada le Kieran Matheson bhí feall déanta agus déanta go maith ansin ag Kevin Keeley. Fear óg arís uimhir 12 agus fear óg eile a thógfas an poc saor seo cheapfainn, Jack Jack O'Loughlin. Jack O'Loughlin agus an ceann seo díreach thart ar just díreach taobh istigh de lár na páirce amach anseo agus socróidh sé féin síos. Tiúrfaidh sé faoi na postaí, ceapaim go dtiúrfadh mar tá an ghaoth sin tite go bheagán anseo i bPáirc Uí Dhónaill i Leitir Ceanainn. Díreach taobh amuigh, thart ar 70 slat amach. Buailte sách fada, bhfuil sí sách cruinn? Níl sí sin sách cruinn. Tá sí imithe ar chlé agus ar dheis, ar chlé agus ar fóraoil agus, bhuel, ní hin an iarracht is fearr a bhfuil Jack O'Loughlin go dtí seo ach, bhuel, cúpla ceann, ní hin ach an dara ceann atá curtha ar fóraoil ag Dún na nGall sa gcéad leath, mar sin ní bheidh siad ró-cháinteach faoi na seansanna sin ach, bhuel, caithfidh siad na seansanna a aimsiú. Dar ndóigh an duais mhór do na seaimpíní anseo ná deis a dhul ag imirt i gcluiche ceannais Nicky Rackard an chéad seachtain eile i gcoinne Mhaigh Eo nó Liatroim atá ag imirt ag an am céanna agus deis iontach do na foirne seo má tá siad in ann an chraobh seo a bhuachtáil. Poc amach i lár na páirce déanta go hálainn ansin ag Gavin Browne. Gavin Browne pas láimhe ansin agus Dún na nGall ag coinneáil seilbh na liathróide déanta go deas ag Kieran Mathewson anois ceann mór millteach ard isteach díreach ar imeall na dí ansin. Ó, cuireann sé suas a lámh an t-am sin faighte an t-am seo ag Jack O'Loughlin. Jack O'Loughlin ag imeacht. Jack O'Loughlin taobh istigh. Tá fear taobh istigh. Bhuel, Jack O'Loughlin an cúl aimsithe anseo do Dhún na nGall. Tá sí faighte anseo ag Richie Ryan. Richie Ryan. Bhfuil sí imithe isteach? Tá sí imithe isteach! Agus Richie Ryan chomh bog ag coinneáil na heangaí. Bhuel, bhí Jack O'Loughlin théis an obair ar fad a dhéanamh. B'fhéidir nach an ceann is fearr a bhuail Richie Ryan ina shaol ach tá sé buailte isteach go cúl na heangaí aige agus sin a chúilín agus bhuel Jack O'Loughlin, bhí mé ag rá roimh an chluiche, Go raibh siad ag súil le taispeántas iontach uaidh agus, bhuel, é féin agus Richie Ryan ag cinntiú go cúl ag Dún na nGall. Sin cúl a bhí ag teastáil. Tá na foirne ar comhscór anois agus 20 nóiméad imithe ón gclog. Kieran Mathewson, ceann liathróid mór ard isteach arís. Bhfuil siad in ann cúl eile a aimsiú? Richie Ryan suas arís, déanta níos fearr ansin ag cosantóirí Dhún na nGall ach ní éiríonn leo í a fháil agus Conor O'Grady ansin ag dul síos air. Tá sí faighte anseo ag Gerard Gilmore. Gerard Gilmore, bhfuil sí sin imithe thar an trasnán? Níl. Buailte an taobh is gaire don chúl seo agus imithe ar chlé agus ar fóraoil. Bhuel, Thabharfadh sé sin ardú iontach do Dhún na nGall dá mbeadh siad in ann dul chun cinn agus Gerard Gilmore ag imirt in aghaidh a chontae dúchais ach Tír Eoghain anois ag iarraidh b'fhéidir socrú síos, an briseadh sin, an briseadh uisce, b'fhéidir go chuir sé as dhóibh ach Brian McGurk ansin isteach, ní éiríonn leis í a aimsiú an chéad cheann, sí faighte anseo ag Seán McAvey, Seán McAvey, an clogad buí air, captaen na foirne, Seán McAvey, seo cúilín álainn má tá sí ann, bhfuil sí sách fada? Níl, déanta go deas ansin ag Conor McKelton ach tá Conor McKelton anois faoi bhrú, faoi bhrú ag Richie Ryan, Richie Ryan ag iarraidh piocadh suas, í faighte Richie, bhfuil feall de réir tá, bhí sé ag iarraidh an pas láimhe, bhuel thriail sé an pas láimhe a chur isteach chomh fada le Conor O'Grady ach níor éirigh leis ach Richie Ryan, fear mór láidir ansin i mbéal an chúil agus bhuel déanta go deas aige an cúl báire, thóg sé seans dháiríre, bhuail sé an liathróid anuas, b'fhéidir gur cheart dó a chur thairis an trasnán nó scaoileadh léi thairis an trasnán, thóg sé seans agus Richie Ryan sásta an feall a mhealladh. Agus Jack O'Loughlin a thógas an ceann seo agus, bhuel, fear a chruthaigh an cúl cúpla soicind ó shin, beidh seans aige Dún na nGall anois a chur ar ais chun cinn. Poc saor éasca go maith dháiríre don iománaí óg seo. Tá sé in ann í a aimsiú. Tá sé in ann í a aimsiú agus sin déanta go deas ag Jack agus Jack O'Loughlin an ceann eile faighte aige agus, bhuel, cé atá faighte aige? 1, 2, 3, 3 cinn go dtí seo ach ag imirt thar barr ansin agus tá sé suntasach go bhfuil sé ag imirt ag ionad uimhir a haon é agus go leor spáis fágtha taobh istigh ag leaids Dhún na nGall. Ceann gearr buailte ansin agus é buailte go deas ag Chris Kearns. Chris Kearns léite go deas ansin ag Gavin Browne. Gavin Browne déanta go deas buaileann sé fear McGurk amach amach go dtí Mathewson. Mathewson, Kieran Mathewson isteach go lár, díreach isteach sa lár baill ansin ach déanta go deas an t-am seo ag Chris Kearns. Anois brú ansin, ó bhfuil feall déanta, níl a deir an réiteoir. Agus cúpla imreoir ar an talamh, Jack O'Loughlin ag iarraidh an liathróid sin a fháil, Jack faoi bhrú, an bhfuil Jack. An feall déanta ar Jack? Tá feall déanta ar Jack agus bhuel Jack O'Loughlin, tá sé ag imirt thar barr ansin, tá sé ag imirt thar cionn agus ní féidir le Tír Eoghain stop a chur leis dháiríre. Agus an réiteoir ag rá leo go gcaithfidh siad a bheith níos níos cúramaí leis an tackle nó leis an ngreamú agus Jack beidh sé sásta go maith leis an ceann seo a thógáil. Tá sé 45 slat amach nó b'fhéidir níos mó agus bhuel tá sé i lár an bhaill an maor cúil ag rá go gcaithfidh sé dhul siar. Ní dóigh liom go bhfuil sé chomh fada sin siar. Ní dóigh liom go bhfuil sé isteach ar Jack dháiríre mar tá sé go maith taobh istigh den radar ag an leaid óg seo agus bhuel Cheapfá go mbeadh sé in ann 2 phointe a chur idir na foirne. Bhí Dún na nGall mar rogha na n-údar ag daoine. Bhí siad 1-9-3 an tráthnóna seo agus daoine ag ceapadh go mbeadh siad róláidir do Thír Eoghain. Jack ag ardú, Jack ag buille agus Jack ag seoladh thairis an trasnán. Sin cúilín eile ag Jack O'Loughlin agus déanta go hálainn aige. Poc saor. Ach í seolta go deas aige agus, bhuel, Dún na nGall anois, bhí siad taobh thiar roimis uisce, 1, 1, 7 in aghaidh 0, 8. Tá siad imithe chun cinn anois, 1, 10 in aghaidh 1, 8 agus Tír Eoghain ag tabhairt isteach ionadaí anois agus sin uimhir 20 anseo ar uimhir ar fhoireann Thír Eoghain agus níl púnt céad fágáil sin Tiernan Morgan atá fágáil cheapfainn. Sé go deimhin Tiernan Morgan atá ag imeacht agus uimhir 20 atá teacht isteach agus uimhir 20 sin Lorcan Devlin agus Lorcan Devlin tá sé imithe isteach i lár na páirce Lorcan Devlin imithe isteach go lár na páirce agus, bhuel, níor oibrigh rudaí amach do Tiernan Morgan an tráthnóna seo. Fuair sé cárta buí sa gcéad, tús an chéad leath agus é fós faoi bhrú agus é, b'fhéidir, díomách leis an méid atá déanta aige, b'fhéidir díomá leis an, leis an cinneadh sin ach leanfaidh muid den imirt déanta fáilte ar ais ag Jack O'Loughlin. Jack O'Loughlin, tá sé chuile áit an fear óg seo. Cé eile atá ann ach Gerard Gilmore. Gerard Gilmore, bhfuil feall déanta ar an réiteoir? Níl. Gilmore fós ag imeacht. Gilmore ceathracha slat amach. An iomarca céimeanna tógtha ag Gerard Gilmore agus, bhuel, Frustrachas b'fhéidir cur as do roinnt imreoirí Dhún na nGall ansin nach raibh Gilmore théis an pas sin a sheoladh ach dháiríre bhí an spás aige ach ní dóigh liom go raibh fhios aige go raibh an méid sin spáis aige agus bhuel cic poc amach a bheas ann go go Thír Eoghain go Damien Casey amach tá sé mar a fheiceann sibh tá sé níos gaire go líne ceathracha cúig féin ná tá sé aon áit eile agus bhuel tá sé céard tá sé 50 slat amach óna chúl féin. Beidh sé seo deacair an ceann seo a chur thar an trasnán. Damien Casey. Ceann fada, tá sí sách fada, bhfuil sí cruinn, bhfuil sí sin ann? Tá agus an maor cúil ag rá go bhfuil sí sin ann. Sin cúilín iontach ar fad ag Damien Casey ansin agus bhuel mé ag ceapadh b'fhéidir go mbeadh sé sách fada, bhí sé sách fada agus an bhearna seo laghdaithe arís go cúilín amháin agus Casey ag déanamh go maith ansin agus is cinnte go bhfuil siad sásta go bhfuil an naoscaire ag Tír Eoghain acu sa gcluiche seo. Poc amach tógtha aige Luke White. Tarraingíonn sin crua agus ceann crua ansin ach fuair sé an liathróid. McGurk ag fáil an briseadh sin agus déanta ansin aige, déanta go deas ansin ag fós ag Damien Casey an t-am seo. Feall déanta ar Damien Casey deir an réiteoir agus bhuel sé sin feicthe an cúpla uair an tráthnóna seo an réiteoir an-dian ar bheith tarraingt siar ar an lámh agus an pas láimhe a chur isteach sa spás ach poc saor a bheas ann go Damien Casey. Beagán níos gaire atá sé an t-am seo don líne 65 féin. Nó tá sé don líne 45 féin, mar sin tá sé thart is dóigh 60 slat amach óna chúl féin. Casey agus ag breathnú siar ar dtús i dtreo an chúil anseo. Feiceann sibh an áit atá an clubtheach anseo ag Naomh Adhamhnáin, áiseanna iontach anseo. Damien Casey, cuirfidh sé seo na foirne ar comhscór. Casey, buille, tá sí sin sách fada, bhfuil sí cruinn arís? Tá, feiceann sibh an cúl báire, sin cúilín iontach ar fad agus bhuel na foirne ar comhscór, 1-10 taobh anois agus Damien Casey le dhá poc saor a bhí ag teastáil ó leaids Thír Eoghain, níl aon dabht faoi sin, bhí sé ag teastáil go géar uathu. Luke White anois cúl báire Dhún na nGall, go leor aicsin feicthe ag Luke go dtí seo. Tugtha Luke White an taobh eile den pháirc, sin é an áit atá Danny Cullen, éiríonn le Danny sin a aimsiú, í faighte anseo ag Tír Eoghain, Tír Eoghain anois ar an ionsaí. Á, rinne sé dearmad ar an liathróid ansin an t-am sin ag Conor Grogan agus í faighte anois ag Seán McVeigh, Seán McVeigh, dúirt sé faoi na postaí, Seán McVeigh, bhfuil sí sin sách fada, ní bheidh ach b'fhéidir go Richie Ryan, Richie Ryan, tá seans ar chúl ag Richie, má éiríonn leis an liathróid a phiocadh suas, ní éiríonn leis a chéad uair, dara huair, tríú huair, tá sí faighte ag Richie lena bhróig, á, ní éiríonn leis an sliotar sin a chur isteach agus, bhuel, bhí trí iarracht, bhí cheithre iarracht aige ach déanta go deas ag Seán Paul McKernan anseo agus déanta go hálainn ansin ag Michael Mícheál Donoghue. Mícheál Donoghue faoi bhrú. Tá beirt anois ag, tá Mícheál Donoghue, tá spás aige, an dtabharfaidh sé faoi na postaí, Mícheál Donoghue ar dheis agus ar fóraoil. Ó, bhí neart ama ag Mícheál Donoghue. Bhí sé théis chuile shórt a dhéanamh ceart. Neart ama aige ach ní éireoidh leis a chur thairis an trasnán. Fanann an scór 1-10, 1-10 agus níl aon rud idir na foirne seo mar a bheadh súil le. Comharsan béal dorais, dar ndóigh, agus, bhuel, d'imir siad a chéile i gcúrsaí peile cúpla seachtain ó shin. Ní raibh mórán eatarthu, ní raibh mórán eatarthu anseo ach an oiread i gcúrsaí iomána. Poc amach tógtha ag Conor McAlton. Isteach sa spás, léite ansin agus ag Danny Cullen, Danny Cullen, liathróid álainn isteach sa spás an taobh eile ag Gerard Gilmore, Gerard Gilmore, iariománaí Thír Eoghain, Gerard, ag toiseacht faoi na postaí, ní raibh sé an t-am seo, poc trasna na páirce, fad le Conor O'Grady, Conor O'Grady, tá spás anseo aige, O'Grady, bhfuil cúilín aige? Ó níl, ar dheis agus ar fóraoil ag Conor O'Grady ach pas deas ansin ag Gerard Gilmore agus trasna chomh fada le Conor O'Grady, Conor O'Grady, b'fhéidir go gur cheart dó an cúilín sin a bheith aimsithe aige ach níl agus, bhuel, níl. Sin 2 sheans, sin cheithre cinn curtha amú ag Dún na nGall go dtí seo sa gcéad leath seo. Ceann poc amach tógtha gearr anseo agus faighte ag Cormac Munroe, an peileadóir chomh maith, an dual star atá anseo ag Tír Eoghain. Déanta go deas ansin ag Keefer ach ní fhaigheann Keefer Morgan í sin a cheansú go deas agus Ronan Molloy faoi bhrú ansin agus liathróid isteach sa spás. Seo le Ronan McDermott. An Ronan McDermott in ann í a aimsiú? Tá. Pas anseo faoi bhrú ag beirt. Pas láimhe chomh fada le Jack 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 O'Loughlin. Jack O'Loughlin siar a tharraingt Dún na nGall. Siar isteach sa spás an taobh seo sa gcáil ach níl aon duine ann. Níl aon duine ann ach fear amháin. Sin é fear Seán McVeigh, fear Thír Eoghain. Buaileann seisean ar ais san áit a tháinig sí as agus suas a tharraingt Brian McGurk. Brian McGurk ach ní éirigh le Brian McGurk í sin a aimsiú agus ó na méarachaí ansin ag Gavin Brown agus Gavin Brown bhuel cheap mé go Gavin Brown sé Gavin Brown a bhuail an liathróid sin agus ar taobh líne ní raibh sé cinnte níor chuir sé suas an brat ach cinnte Gavin Brown a chuir suas a lámh níor éirigh leis a chur isteach ina lámh ach a poc trasna a bheas ann agus céileach Damien Casey chonaic muid dhá chúilín álainn ansin cúpla soicind ó shin ó na pocanna saora d'iarr sé faoi na poc sleasa. Damien Casey, buailte go deas aige, bhfuil sí sách fada? Níl, agus níl sí sách cruinn, ar chlé agus ar fóraoil. Damien Casey, bhuel, ní féidir leis chuile shórt a dhéanamh go dtí seo go Thír Eoghain, é féin agus Kiefer Morgan go deimhin atá go trom ag tabhairt cúnamh go Thír Eoghain ach, bhuel, beidh siad sásta go maith go dtí seo, mar a deir mé, i gcoinne na gaoithe sa gcéad leath seo, má tá aon ghaoth ann, Luke White, buailfidh sé ceann mór fada, taobh seo den pháirc. Suas a tharraingt Jack Jack Lynch Jack Lynch Jack Lynch suas an taobh eile leis an an Jack O'Loughlin Jack Lynch O'Loughlin fós ag imeacht ní fhaigheann sí aimsir aimsir feall níl no deir an réiteoir níor aon seach sin faighte anseo ag Ronan McDermott Ronan McDermott tá fear taobh istigh sin é Kieran Mathewson Kieran Mathewson bhfuil seans ag Mathewson tá Mathewson fós ag imeacht Kieran Mathewson ar chúl á sábháil déanta ag cúl báire bhfuil sí ag Richie Ryan sa gcúl níl Mathewson fós fríd níl 2 sheans ansin ag Dún na nGall Kieran Mathewson agus Richie Ryan ach sábháil iontach déanta ag Conor McElton i gcúl Thír Eoghain. B'fhéidir nach é an rud is fearr, an buille is fearr a bhuail Kieran Mathewson dháiríre ach bhuel sábháil déanta ag an réiteoir, ag an gcúl báire agus ar rudaí beaga mar sin a athraíonns cluichí ach déanta go hálainn ansin ag Ronan McDermott isteach ag Kieran Mathewson. Bhuel thug sé faoi chúilín sa gcéad chúpla nóiméad, thug sé faoi chúl an t-am sin ach níor éirigh leis an cúl sin a aimsiú agus bhuel caithfidh tú na cúil sin a aimsiú má tá tú ag iarraidh cluiche leathcheannais na hÉireann a ghnóthachtáil. Cúl báire. Théis an tsábháil sin a dhéanamh, sin é Conor McAlton. Thóg sé an ceann seo, na bróga buí, na bróga dearga air agus bhuel na tights air chomh maith agus sin rud theastach agus muid ag imirt i mí na Samhna. Buail amach, poc saor buailte go maith aige ansin agus léite ansin ag leaids Dhún na nGall, an t-ionadaí ansin, bhfuil sé sin in ann aimsiú sin é Lorcan Devlin, Lorcan níl sé in ann é a aimsiú, é phiocadh suas, faighte arís ag Devlin, ní deir an réiteoir feall ag Conor Grogan an t-am sin cheapfainn, sé Conor Grogan thug uaidh an feall sin. Agus an réiteoir Colin McDonald ag dul isteach ag caint le cuid de na himreoirí anois agus den chéad uair anois tá gortú ag cur as go imreoirí Dhún na nGall. Bhí mé ag caint ar Dhún na nGall an tús iontach atá déanta acu leis an mbliain gur ghnóthaigh siad an tsraith. I don't know ghnóthaigh siad féin Nicky Rackard 2018 agus an t-ardú céim bainte amach acu sin. Ach poc amach tógtha go sciobtha. Seo é Luke White. Luke White, bhfuil sé in ann seo a chur ar ais an trasnán? Bhfuil sé in ann Alan Nolan a dhéanamh dhó féin nós a rinne sé Burke Farnell? Luke White, bhuel tá sé in ann a dhéanamh. Tá sí sin seolta thar an trasnán ag cúl báire Dhún na nGall, Luke White. Cúilín álainn ach caithfear a rá an léargas spáinte ag Danny Cullen an poc poc saor sciobtha sin a thógáil. Bhí Luke White imithe ina chuaifeach agus Luke White thar an trasnán, cúilín inspioráideach b'fhéidir do Dhún na nGall. Faighte anseo i lár na páirce, Ronan McDermott ag iarraidh dul síos ar an liathróid, faighte ag Ronan, greamú ard déanta ar McDermott, ní an réiteoir tada, Jack O'Loughlin, Jack O'Loughlin buailte isteach ar a chlogad an t-am sin ach leanann an imirt agus isteach ag Seán McVeigh, Seán McVeigh, Danny Cullen isteach sa spás, á níl aon duine ann, níl aon duine ann go Danny Cullen an t-am sin ach léite ansin ag Seán McVeigh, Seán McVeigh faoi bhrú, faoi bhrú an t-am sin, cuireann sé pas chomh fada le Seán Donnelly, Seán Donnelly ar ais ag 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 Chris Kearns, Chris Kearns, Bhfuil sé in ann cúilín a aimsiú? Níl tada ag teacht as sin go Thír Eoghain. Blocáil iontach déanta anseo. Tá seans ag Brian McGurk. Brian McGurk, 50 slat amach ón gcúl. Brian McGurk, tá sí buailte an-ard. Tá Luke White ag ceapadh go bhfuil sí sin imithe thar an trasnán. Tá na Murchú ag ceapadh go bhfuil sí sin imithe thar an trasnán agus Brian McGurk le cúilín deas ansin agus na foirne ar ais ar comhscór, 1-1 an taobh. Agus Luke White ag tógáil ceann sciobthaí. Seán McVeigh anseo agus spás aige, an clogad buí air agus buaileann sé ceann mór millteach isteach anseo san áit atá Dún na nGall ar díth. Buailte ansin i lár na páirce. Bhuel, phioc sé ag an talamh, níor phioc deir an réiteoir, níor phioc deir an réiteoir. Seans anseo, bhuel, tá an réiteoir ag rá, bhí an liathróid ag Ger Gilmore, tá an réiteoir ag rá gur déanadh feall ar Richie Ryan. Agus, bhuel, níl aon dabht faoi, ní bainisteoirí Thír Eoghain, ná Mattie Lennon, níl sé sásta le sin a chor ar bith agus, bhuel, poc saor a bheas ann. Agus ceapaim go bhfeicfidh muid Jack O'Loughlin arís, tógáil an ceann seo agus a chéile ach Jack O'Loughlin thógas an ceann seo go Dhún na nGall ach, bhuel, cuirfidh sé Dún na nGall ar ais chun cinn, shamhlóinn, díreach ar imeall an D ansin agus, bhuel, cúilín a bheadh tábhachtach roimh leath ama. Jack á socrú féin síos, anáil mhór tógtha aige. Jack ag cromadh, Jack ag ardú agus Jack ag seoladh thairis an trasnán. Agus ceann eile faighte ag Jack O'Loughlin agus déanta thar cionn aige. Ní amháin na pocanna saora atá aimsithe ag Jack O'Loughlin, tá sé théis sárchluiche amach is amach a imirt do Dhún na nGall go dtí seo. Poc amach tógtha, ceann mór millteach fada arís agus is léir go bhfuil an ghaoth sin ag ardú anois arís anseo i bPáirc Uí Chonaill. Feall déanta ansin, deir an maor cúil, deir an réiteoir chomh maith agus, bhuel, sin ceann éasca go maith d'aon réiteoir dháiríre. Bhí fear lár na páirce Mícheál Donoghue ag dul síos ar an liathróid agus tharraing Kiefer Morgan, ceapaim, trasna air an t-am sin. Seán McVeigh a thógfas é seo do Dhún na nGall. Dul chun cinn, bhfuil sé in am b'fhéidir Jack O'Loughlin a aimsiú? Ní hé an ceann is iontaí a bhfuil Seán McVeigh déanta go deas ansin i lár na páirce. Bhfuil Kieran Matheson in ann í a phiocadh suas? Tá Matheson ag iarraidh í a phiocadh suas. Bhfuil sí faighte aige faoi dheireadh? Níl. Í faighte anseo ag Kevin Kealy. Kevin Kealy. Kevin Kealy ag iarraidh dul taobh istigh. Bhfuil feall déanta ar Kealy? Níl, deir an réiteoir. Tá sé ag iarraidh Matheson a aimsiú arís ach ní éiríonn leis an pas sin a chur i bhfearas agus uimhir 13 Thír Eoghain an t-am sin, Brandon Molloy aimsíonn an ceann sin agus Brian McGurk, á, déanta go hálainn, sin, sin tackle iontach ag Danny Cullen, ní éiríonn le Seán McVeigh piocadh suas, í faighte ar ais ag Brian, Brian McGurk, Brian McGurk anois, tá sé ceathracha slat amach, tá Brian McGurk fós ag imeacht, tá fear taobh istigh dhó, sin é Kiefer Morgan, á, gualainn, iontach, iontach, iontach buailte ansin ag Gavin Browne, Brian McGurk agus ach mar sin féin, briste amach fada Damien Casey, bhfuil Tír Eoghain in ann an cúilín a aimsiú? Tá Casey in ann an cúilín a aimsiú ach, bhuel, Ní minic a fheiceanns muid cúilín mar sin ag teacht isteach agus, bhuel, bhí Brian McGurk théis go leor obair a dhéanamh. Tháinig Gavin Browne isteach le gualainn thar a bheith láidir ach féaráilte, caithfear a rá, ach ceapaim go bhfuil McGurk gortaithe agus Brian McGurk a ghualainn gortaithe agus feiceann tú ansin a chois ag bualadh faoin talamh chomh maith agus ceapaim go b'in comhartha go bhfuil a ghualainn gortaithe aige agus go bhfuil pian air agus, bhuel, Feiceann sibh ansin imreoir Thír Eoghain ag rá go bhfuil ionadaí ag teastáil anseo. Beidh dhá nóiméad d'am cúitimh gortaithe anseo sa gcluiche seo agus na foirne fós cúthaileach. Brian McGurk, bhuel, tá feidhm maith imeartha aige agus, bhuel, bhí leathsheans ar chúl ach caithfear a rá, Gavin Browne ag tíocht ar ais an-láidir ag déanamh cinnte nach raibh seans chúl agus b'fhéidir go raibh siad seans go Brian McGurk díreach go leath ama go bhfeicfeadh siad ceart ach ní dóigh liom é. Ní dóigh liom é, feiceann sibh an fear bocht sin théis cluiche maith a bheith imeartha aige agus céard a bhí aimsithe go dtí sin, bhí dhá chúilín aimsithe go dtí sin, dhá chúilín gleoite, nó trí chúilín gabh mo leithscéal aimsithe aige, aimsithe aige a ghualainn. An fear bocht, ní fheicfidh sé mórán aicsin eile sa gcluiche seo agus gualainn féaráilte, caithfear a rá, ach gualainn féaráilte ar Brian McGurk ach bhuel caithfidh sé an pháirc a fhágáil agus Tír Eoghain anois cur ionadaí isteach. Faighte ag Casey i lár na páirce. Casey, fear mór láidir i lár sna tosaithe ansin. Buailte isteach fad le ag Rock Delaney Island leis an ceann sin a chur isteach agus bhuel, botún ansin b'fhéidir an t-am sin agus faighte ar ais anois ag Dún na nGall agus Tír Eoghain agus ní fheicimid fós ionadaí teacht isteach, fós ag fanacht agus bhuel, Feicfidh muid anseo Brian McGurk agus a bheirt agus siad ag rá tá siad ag tabhairt amach gur athraigh siad an sliotar anseo. Bhuel, is rud a fheiceanns muid an-an-mhinic i gcúrsaí iomána agus bhuel uimhir 26, sin é Cian Ferguson a bheas ag teacht isteach anseo. Cian Ferguson. Athrú ar fhoireann Thír Eoghain, uimhir 26, Cian Ferguson ar an áit uimhir 11, Brian McGurk. That's 26 for 11 Tyrone. Cian Ferguson mar sin sna tosaithe. Sé Damien Casey a thógas an poc saor seo. Díreach buailte ar an líne 65 féin. Faoin am a bhuailfidh sé beidh sé taobh istigh den líne 65 féin. An bhfuil sé sin in ann Tír Eoghain a chur ar ais chun cinn? Tá sí ag breathnú sách fada. Bhfuil sí sách cruinn? Tá sí sin ann agus bhuel déanta go deas ansin ag Damien Casey agus bhuel níl aon dabht faoi má thugann Dún na nGall seans go Casey cuirfidh seisean thairis an trasnán iad agus bhuel cé tá caite ar an gclog tá muid anois in am Cúiteamh gortaithe 2 nóiméad deir an réiteoir go mbeadh againn ach leanfaimid den imirt. Bhfuil Dún na nGall b'fhéidir in ann tarraingt cothrom. anseo roimh leath ama. Tír Eoghain anois agus an liathróid acu. Sin é fear atá ciúin go dtí seo, Conor Grogan. Ceann mór millteach isteach sa spás. Ó, beirt de na himreoirí ag bualadh faoi chéile ansin ach oibríonn sé amach go Dhún na nGall agus Mark Callaghan ansin, fear atá ciúin go dtí seo. Is dóigh, a deir tú, na cosantóirí, is cuma leo a bheith ciúin. Seo fear nach bhfuil ciúin. Seo é Seán McVeigh. Seán McVeigh, botún ag McVeigh. Faighte ar ais anseo ag an t-ionadaí Cian Ferguson. Bhfuil Grogan in ann í sin a aimsiú? Í a phiocadh suas, níl, níl, agus é déanta go deas ag Kieran Mathewson, Kieran Mathewson, agus é déanta go deas, glanta suas ag Kieran Mathewson, isteach sa spás anseo is céard atá ann ach, ach McDermott, McDermott, isteach sa spás anseo ag Ronan McDermott, ní éiríonn leis an poc a chur ró-iontach agus é faoi bhrú anseo, faighte ag Tír Eoghain, Tír Eoghain, agus arís, ní ag an chéad uair ach leath ama sroichte anseo againn agus, bhuel, beidh na foirne, cheapfainn, Beidh siad sásta go maith leis an méid atá déanta acu go dtí seo. Tír Eoghain atá chun cinn, 1-13 acu siúd, 1-12 Dún na nGall ach mar a deir mé, tá an ghaoth sin ag ardú arís, an cúl ag teacht ag Kiefer Morgan go Thír Eoghain, cúl spleodrach ar maith, sárchúl ar fad ach an cúl taobh eile, comhimirt idir Jack O'Loughlin agus Richie Ryan, Richie Ryan cheapfainn á chríochnú go cúl na heangaí mar sin tá Dún na nGall taobh thiar le pointe amháin, Tír Eoghain chun cinn le pointe amháin ach an tosaí sin Brian McGurk chomh maith gortaithe ach Tír Eoghain chun cinn. 1-13 Tír Eoghain, Dún na nGall, 1-12. Sin é Ronan McDermott, Ronan McDermott, casfaidh sé ar dheis é, bhí Ronan ag dul timpeall, d'iarr sé faoi na postaí, d'iarr sé faoi scór, sin scór álainn ar fad ó Ronan McDermott, tús iontach do Dhún na nGall, ní ach sin cúilín álainn amach is amach. Déanta go deas ansin ag Tír Eoghain, faighte ag an lántosach an t-am seo, nó faighte ag uimhir 10 agus uimhir 10 sin é Conor Grogan agus í sin seolta ag Conor. Kiefer Morgan, tá Kiefer Morgan anois ag dul ar rothar aonair, tá Brandon Molloy taobh istigh dhó, Kiefer fós ag imeacht, 20 slat amach, Kiefer, d'iarr sé faoi chúl, Kiefer, cúl! Báite aige! Go hálainn ar fad ag Kiefer. Chéad teagmháil déanta go hálainn aige ach tá sé brúite amach chomh fada leis an líne ceathracha 5, d'iarr sé faoi na postaí, Tabharfaidh sé faoi na postaí. Bhfuil sé sásta? Tá sé sásta! Agus sin cúilín álainn ar fad. Ceann arís isteach sa spás agus Brian McGurk, Brian McGurk, níl sé feicthe againn fós go dtí seo. An bhfeicfidh sé féin pointe? Feicfidh sé pointe. Sin cúilín deas ag Brian McGurk. Briseann an liathróid, tá sí faighte ar ais ag Dún na nGall. An seans anseo ar chúilín ag Dún na nGall. Ba cheart go mbeadh, má tá sí sin ag breathnú go maith. Tá sí sin ag breathnú go maith agus sin cúilín a theastaigh. Pas taobh istigh, tabharfaidh sé pas taobh istigh. Jack O'Loughlin, Jack O'Loughlin, tabharfaidh sé faoi na postaí. Jack O'Loughlin, an bhfuil sé in ann scór a aimsiú Dhún na nGall? Bhuel tá, agus arais b'fhéidir an bhéic sin ó Jack O'Loughlin. Déanta go aimsiú níl sé buailte amach fada Brian McGurk, Brian McGurk, idir seisean faoi na cúig postaí, tabharfaidh sé, bhfuil sí sách fada, á, sin cúilín gleoite, sin cúilín álainn ar sin, é sin ó Brian McGurk. Ní raibh aon rogha eile. Jack O'Loughlin ag imeacht, Jack O'Loughlin taobh istigh, tá fear taobh istigh bhfuil Jack O'Loughlin in ann cúl a aimsiú anseo do Dhún na nGall? Tá sí faighte anseo ag Richie Ryan, Richie Ryan, bhfuil sí isteach? Tá sí isteach agus Richie Ryan dha bá go cáineadh ó shin nós a rinne sé i bPáirc Pharnell le Luke White. Bhuel tá sé in ann a dhéanamh. Tá sí sin seolta thar an trasnán ag cúl báire Dhún na nGall, Luke White. Cúilín álainn ach caithfear a rá an léargas spáinte. Díreach ag fanacht le sliotar anseo i Leitir Ceanainn don dara leath idir Dún na nGall agus Tír Eoghain, Tír Eoghain chun cinn, 1-13 in aghaidh 1-12 ach an ghaoth sin, beidh sé seolta, seolta ag Dún na nGall agus gan aon athrú ar captaen na foirne seo, dar ndóigh, an t-imreoir sin Brian McGurk gortaithe ansin do Tír Eoghain roimh deireadh an chéad leath. Réiteoir. Conor McDonald tar éis an liathróid a chaitheamh isteach, déanta go deas ansin, tarraingthe go maith ag Cian Ferguson, Cian Ferguson, ní éiríonn leis sin piocadh suas, Cian fós ag iarraidh, faighte ag Cian Ferguson, éalaíonn sé amach, cuireann sé a chloigeann síos, feall déanta agus, bhuel, sin tús maith Cian Ferguson, tháinig isteach agus an réiteoir, bhuel, an réiteoir Colm McDonald, níl sé sásta le rud eicínt a dúirt leaids Dhún na nGall agus is poc saor níos gaire don chúl a bhéas anseo agus Damien Casey tar éis go leor leor aimsiú, fuair sé 0-7 sa gcéad leath, bhfuil sé in ann 0-8 a fháil agus tús maith a chur le Tír Eoghain sa dara leath sin agus mar a deir mé, An ghaoth sin a bhí seolta Thír Eoghain sa gcéad leath, tá sé ag ardú agus tá sé níos láidre ná bhí sé. Cheapfá go mbeadh Casey in ann an ceann seo a aimsiú. Casey ag lúbadh, Casey ag buille agus buille íseal ach tá sí seolta cruinn agus sin an rud is tábhachtaí agus buailte ansin ag Damien Casey agus thar an trasnán. 0-14 in aghaidh 0-12 agus tús maith a bhí ag teastáil ó Thír Eoghain. Ní dóigh liom an méid a bhí na bainisteoirí ag rá le tamall, ní dóigh liom go raibh Tír Eoghain sásta leis an méid a bhí déanta acu sa gcéad leath. Buille amach fada ansin agus feicfidh sibh cumhacht na gaoithe ansin an t-am sin. Déanta go deas ansin ag cosantóirí Thír Eoghain. Ní éiríonn leis piocadh suas an chéad uair. Buille gualainn láidir ansin faighte ag, buailte ag Ronan McDermott. Déanta go maith ag Ronan McDermott agus poc sleasa a bheas ann. Gerard Gilmore. Iar-iománaí Thír Eoghain atá luaite agam roimhe seo agus fear a bhí ag imirt Díreach ar an teorainn anseo sa Mheánach, bhuel, d'imigh a chlub i nDún na nGall, i dTír Eoghain mar sin, sé ag imirt le Cumann Setanta anseo i nDún na nGall agus fear a ghnóthaigh craobh contae i rith na bliana. Buailte go deas ag Gilmore. Ó, ní éiríonn leis, ní éiríonn leis Jack, Jack O'Loughlin a phiocadh suas. Bhí faighte ag Richie Ryan, Richie, ach réiteoir ag rá go raibh sé imithe thar fóraoil agus é maor cúl, ach, bhuel, bheag nach raibh sé istigh i lámh Jack O'Loughlin. Jack O'Loughlin, uimhir a 7 ansin, feiceann sibh é sna tosaithe agus 0-5 aimsithe ag Jack O'Loughlin sa gcéad leath, ach seo Seo é Conor McAlpin agus bhain Conor sábháilt mhaith sa gcéad leath ó Kieran Matthewson ach an cúl báire eile, Luke White, ag aimsiú cúilín dhó féin as an imirt. Ní minic a tharlaíonn sé ach aimsithe aige sa gcéad leath anseo agus bhuel Conor Conor leis na tights sin agus bhuel an dá chúl báire ag caitheamh na tights agus cén fáth nach gcaithfeadh agus muid i lár mhí na Samhna. Lár na páirce, faighte anois ag Dún na nGall, isteach sa spás céad ansin ach Jack, Jack O'Loughlin, Jack O'Loughlin, buailte go hard, Jack O'Loughlin go cruinn agus sin scór ar fad, sin scór iontach ar fad ag Jack O'Loughlin. Mar níl aon dabht faoi, má tá Dún na nGall leis an cluiche seo a ghnóthachtáil, sé Jack O'Loughlin a bheas lárnach dhóibh agus é sin seolta go thairis an trasnán aige agus déanta go deas, 37 nóiméad caite ar an gclog, buille ceann seo ceann fada. Isteach sa spás ag iarraidh Damien Casey aimsiú ní éiríonn le Damien Casey aimsiú ní éiríonn le Ronan McDermott í a phiocadh suas. Faighte anois ag McDermott. Ronan ag dul chun cinn. Ronan fós ag imeacht. Tá go leor leor céimeanna tógtha ag Ronan ach leanann an imirt agus an réiteoir ag rá réiteoir ag rá gur feall déanta ar Ronan McDermott. Bhuel, tá sé dhomsa go raibh go leor leor céimeanna tógtha aige ach an réiteoir an maor cúil an taobh seo ag caint le maor taobhlíne ag caint leis an réiteoir ach bhuel bhí feall b'fhéidir déanta air. Agus Damien Casey ag caint leis agus Damien Casey ag gáirí, ach ní dóigh liom go mbeidh sé ag gáirí má chuireann Jack O'Loughlin an ceann seo thairis an trasnán, fear atá an-an-óg ar fad agus bhuel, bhí mé ag rá roimh an chluiche, tá Dún na nGall ag súil go mbeadh Jack O'Loughlin mar cheann de na laochra a bheas ag Dún na nGall le cúpla bliain. Jack anois díreach i lár na páirce. Chuirfeadh sé sin na foirne ar comhscór. Bheadh sé sin mar thús maith sa dara leath do Dhún na nGall. Jack agus an sliotar idir an dá chois aige. Breathnaíonn sé chun cinn, tógann sé an anáil sin. An dara anáil, déanann sé an tríú huair. Lúbadh, ag ardú, ag buille, Tá sí sin ann, tá sí sin ann! Sin ceann álainn ar fad ó Jack O'Loughlin agus 1-14 1-14 agus bhuel tá an bháisteach tosaithe anseo. Feiceann sibh ar an scáileán bháisteach, tá sé ag báisteach agus níl sé trom go fós, go fóill, ach beidh sé deacair anois don dá fhoireann seo na foirne ag iarraidh áit a bhaint amach i gcluiche ceannais Nicky Rackard an chéad seachtain eile. Liatroim agus Contae Mhaigh Eo ag imirt sa gcluiche leathcheannais. Í faighte ag Damien Casey. Damien Casey ag dul chun cinn. Bhfuil Damien Casey in ann cúilín a aimsiú anseo? Bheadh sé iontach ar fad mar chúilín. An bhfuil Casey in ann í sin a aimsiú? Tá sé in ann í sin a aimsiú! Bhuel sin cúilín iontach ar fad ag Damien Casey, fear lántosach Thír Eoghain. Is idir Casey ar thaobh amháin agus bhuel Jack O'Loughlin an taobh eile ach Casey ag gnóthachtáil an poc amach, ag tóigeáil cúpla céim, ag tóigeáil an solo agus á chur thairis an trasnán, Tír Eoghain chun cinn arís. 1, 15, 1, 14. Anois Luke White a fuair cúilín sa gcéad leath. Cé atá ansin ach Jack O'Loughlin. Jack O'Loughlin breathnú isteach sa spás. Tá Kieran Matheson leis. Matheson, blocáil déanta ansin ach tá sí faighte ag Kevin Kealy. Bhuel, níl faighte ag Kevin Kealy. Faighte an t-am sin ag Chris Kearns. Chris Kearns, fear a ghnóthaigh craobh club iomána Cúige Uladh le Dún Láí ansin as Contae Aontroim roinnt blianta ó shin agus anois ag imirt i dTír Eoghain. Isteach sa spás ansin. Ní éiríonn le Conor Brady an liathróid a sliotar isteach ina lámh. Preabann sí amach óna chrúb ach feall déanta ansin. Níl a réiteoir faighte anseo ag Danny Cullen. Danny Cullen, drochphas. Tá Kiefer Morgan ag dul chun cinn. Kiefer in ann í a phiocadh suas. Tá Kiefer níos síos. Tá feall déanta ar Kiefer. Tá fear taobh istigh. Dara feall déanta ar Kiefer Morgan agus bhuel bhí fear taobh istigh agus bhí sé ag glaoch ar an bpas ach bhuel níor thug Kiefer an pas. Chuaigh sé thimpeall ar beirt de na cosantóirí agus bhuel feicfidh muid cárta buí anseo. Níl aon dabht faoi Kiefer Morgan. Botún dáiríre ag Dún na nGall an t-am sin agus, bhuel, beidh seans níos éasca anseo ag Damien Casey an dá phointe sin a chur idir na foirne arís agus an réiteoir ag dul ag caint le ceann de chosantóirí Dún na nGall ach Kiefer Morgan, tá an luas aige, níl aon dabht faoi sin. Fear a fuair an cúl sin sa gcéad leath agus cárta buí. Cárta buí ansin go lánchúlaí Dhún na nGall sin Stephen Gillespie. B'fhéidir b'fhéidir an cinneadh ceart déanta ag an cosantóir ach Damien Casey agus frustrachas b'fhéidir an fear a bhí fágtha taobh istigh ag Tír Eoghain ach Damien Casey buailfidh sé an ceann sin go héasca thar an trasnán. Agus sin 8 9 gcinn anois atá ag Damien Casey, 10 gcinn anois sa gcluiche seo. Luke White, fear atá cúilín amháin aimsithe aige leis an bpoc amach seo a thógáil. Cé eile atá ag iarraidh aimsiú ach Jack O'Loughlin. Jack, ó, ní éiríonn le Jack an chéad teagmháil sin a dhéanamh leis an gcamán agus b'fhéidir gur cheart dó an crúb a bheith úsáidte nó an lámh a úsáid an t-am sin ach tá fós ag Dún na nGall. Dún na nGall fós chun cinn. Pas trasna an taobh seo. Déanta go deas ag Dún na nGall. Bhfuil siad in ann é sin a aimsiú? Trí fás an t-am sin Gerard Gilmore. Tá Gerard Gilmore taobh istigh. Tá fear teacht trasna. Gilmore fós ag imeacht. Gilmore tarraingíonn sé an camán leis. Bhfuil sí sin faighte? Faighte! Ó choirnéal na heangaí Gerard Gilmore. Bhuel tháinig an húc trasna ach phreab an liathróid thar an tsearg. Agus bháigh sé go coirnéal na heangaí agus cúl ag Dún na nGall. Tá Dún na nGall ar ais chun cinn. Cúilín, dhá chúilín as cosa i dtaca Tír Eoghain ach cúl anois ag Gerard Gilmore agus cúl a bhí ag teastáil uathu. Níl aon dabht faoi agus Gerard Gilmore ag aimsiú an cúl sin go Dhún na nGall agus bhuel, iar-iománaí Thír Eoghain ag aimsiú cúl go Dhún na nGall i gcoinne Thír Eoghain. Bhuel, buailte amach anseo ag Conor McAlpin. Conor McAlpin, tarraingíonn sin i lár na páirce agus é scaoilte go maith ag Cian Ferguson. Leanann an imirt fós ag imeacht do Dhún na nGall. Dún na nGall anois agus sin é Danny Cullen. Ní éiríonn le Danny a dhul chun cinn agus í faighte ar ais ag Tír Eoghain anseo agus Brandon Molloy. Brandon Molloy, níl mórán feicthe ag Brandon sa gcluiche seo. Liathróid mór ard, tá sí crochta suas sa spás. Déanta go hálainn ansin ag Mark Callahan. Mark Callahan, b'shin an liathróid. Faighte anseo ag Joe Boyle. Joe Boyle, ceann mór millteach ard ag iarraidh Richie Ryan a aimsiú. Richie Ryan i mbéal an chúil ach déanta go deas ansin ag cosantóirí Thír Eoghain ach í faighte ag Ronan McDermott. Ronan McDermott, tá Richie Ryan taobh istigh, Richie Ryan taobh istigh, bhfuil Richie Ryan an cúl a aimsiú? Ó! An posta buailte agus ní éiríonn leis cúilín féin a aimsiú agus, bhuel, cheap mise go ndeachaigh sí thairis an trasnán. Níl an réiteoir cinnte, tá maor cúil lán sásta ach bhí seans ar chúl ansin ag Richie Ryan, an pas taobh istigh ag Ronan McDermott, bhí seans ar chúl ach gan tada faighte acu. 2, 14, 1, 16 agus an bainisteoir níl sé an-sásta ach leanfaidh muid den imirt. An réiteoir le bheith féaráilte dhó. Tá sé ag caint le an maor taobh líne. Feicfidh muid céard a déarfas Conor McDonald anseo. Agus le bheith féaráilte don maor taobh líne bhí sé an taobh seo den pháirc agus bainistíocht Dhún na nGall níl siad sásta. Agus ní dóigh liom go bhfuil sé ag caint leis faoin scór ach ag caint leis an mbainisteoir agus a rá leis b'fhéidir. bheith ciúin agus ní hé an bainisteoir féin ach an maor cúil agus bhuel tá maor foirne ar eolas má labhrann sé arís go mbeidh sé ag fágáil slán le cúrsaí imeartha an taobh seo. Bhuel ní dóigh liom go gcuirfidh sé sin isteach mórán air dháiríre mar dar ndóigh níl aon duine anseo ag an gcluiche seo agus níl mórán eile sa seastán ach bhuel níl aon chúilín ansin go Dhún na nGall agus an seans a bhí ag Richie Ryan bhí Ronan McDermott théis éalú isteach pas isteach ag Richie agus níor éirigh leis í chur thairis an trasnán ná í chur isteach sa gcúl. Conor McAlpin. Ceann mór, an ghaoth sin fós ag ardú. Damien Casey ag iarraidh lámh a chur suas. Níl sí faighte ag Damien. Tá sí faighte ag Joe Boyle. Joe Boyle siar chomh fada le Seán McAvee. Seán McAvee. Anois tá fear taobh istigh. Tá fear taobh istigh. Sin é, sin é Gerard Gilmore. Gerard Gilmore. An dtabharfaidh sé faoi na postaí. Ní thabharfaidh sé faoi na postaí. Chuir sé timpeall. Tá Gerard Gilmore fós ag imirt. Tá fear taobh istigh. Gilmore. Cúl ag Dún na nGall! Gerard Gilmore, fear Thír Eoghain le cúl go Dhún na nGall agus cúl iontach ar fad. Sárchúl ar fad agus Gerard Gilmore, bhuel, tá 2 chúl aimsithe aige agus cad tá imithe sa dara leath seo, 10 nóiméad, 2 chúl agus, bhuel, anois tá Dún na nGall 3, 14 in aghaidh 1, 16. Thriail Seán Paul McKiernan a choinneáil amuigh ach, bhuel, rinne Gerard Gilmore an t-aicsean agus é báite go coirnéal na heangaí agus anois Dún na nGall tógáil ceannas i lár na páirce. Fear i lár na páirce ansin Ronan McDermott. Ronan McDermott, cé atá anseo ach Jack, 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 an bhfuil sí in ann í sin a sheoladh? Jack O'Loughlin, níl Jack ar chlé agus ar fóraoil. Bhuel, níl Jack in ann chuile shórt a dhéanamh ach déanta go maith aige ach Gerard Gilmore leis an 2 chúl sin. Agus bhuel, fuair sé cúilín breá sa gcéad leath, ach bhuel, cúl breá ansin agus an dá chúl sin. Agus bhuel, bhí seans acu ag Richie Ryan. Is cinnte go bhfuil Dún na nGall anois ag tógáil ceannas anseo leis an ngaoth. Brú anseo ar na pocanna amach. Bhfuil Dún Tír Eoghain in ann b'fhéidir scór a aimsiú. Cé atá ansin ach lár na páirce ansin ach McDermott, ní fhaigheann sí áit ag Cian Ferguson. Cian Ferguson. Isteach sa spás ansin ag tosaithe Thír Eoghain, Matthew Mulgrew, ní fhaigheann Matthew, tá beirt de leaids Thír Eoghain sa mbealach ar a chéile agus, bhuel, nuair nach bhfuil rudaí ag tarlú dhuit i gcluiche, tarlaíonn rudaí beaga sin agus, bhuel, Matthew Mulgrew, poc sleasa a bheas ann go Dún na nGall, tá Michael Donoghue anseo, cheapfainn. Michael bhfuil an ceann seo ag dul, poc sleasa deas buailte aige sa gcéad leath. Ó, ní bhfuil an seo chor ar bith. Agus bhuel, ní ní raibh ceachtar de na réiteoirí ag breathnú ar an sliotar sin mar muna mbuaileann tú é, tá cead a bhualadh arís. Agus muna bhfuil sé, níl cead ag na himreoirí eile teacht isteach. Mar sin, cheap mise go bhfuil sé go bheagán é. Tháinig an bheirt eile isteach agus tharraing an bheirt acu ar an sliotar agus cheapfainn go b'fhéidir an rud is fearr a dhéanfas an réiteoir anseo ná an liathróid a chaitheamh isteach. Tá fear gortaithe anseo do Dhún na nGall agus sin é uimhir 6, Seán McVeigh. Agus díreach cé go deas go Seán McVeigh, cluiche maith imrithe aige, sé ceart go leor. An physio teacht isteach agus a bhfuil poc sleasa a bheas ann do Thír Eoghain. Damien Casey amach, bhuail Damien ceann sa gcéad leath, bhfuil sé íseal. Níl aon tua eile ag Damien faoi láthair ach na shorts atá sé ag úsáid leis ina chamán. Agus caithfidh Tír Eoghain scór a aimsiú mar tá 2 chúl as a chéile faighte acu agus an réiteoir anois ag caint le Damien Casey. Ní bheann Damien róshásta agus an réiteoir chun an liathróid a chaitheamh isteach mar sin bhuel rudaí beaga a athraíonns cluichí leathcheannais anseo agus bhuel b'fhéidir go an t-ádh ansin ag Dún na nGall. Casey ag iarraidh an liathróid sin a aimsiú, faighte fós ag Tír Eoghain, Tír Eoghain ag iarraidh an pas sin a chur i bhfearas, faighte, caithfidh siad scór b'fhéidir a aimsiú anseo, sin é Cian Ferguson, faoi bhrú ag Cian Ferguson agus é déanta go deas ag McDermott, McDermott fós ag imeacht. Tá fear taobh istigh, fear taobh istigh ná Jack, Jack O'Loughlin, Jack O'Loughlin fós ag imeacht, Jack agus feall déanta, bhuel bhí feall déanta ar Ronan McDermott agus riail an bhuntáiste agus Ronan McDermott, an dá leaid óg le caipíní bána, McDermott ag uimhir 9, Jack O'Loughlin ag uimhir 7. Tá siad ag imirt thar cionn do Dhún na nGall agus bhuel, mar a bhí mé a rá, an poc sleasa sin a bhí ag Dún na nGall, Tír Eoghain agus a athraithe a caitheamh isteach agus d'éirigh le Dún na Ngall í a aimsiú. Tiocfaidh Jack O'Loughlin amach leis an ceann seo a fhágáil. Ceapaim go bhfeicfidh muid ionadaí teacht isteach do Dhún na nGall anseo agus tá sé faighte fuar, fliuch agus dorcha anseo i bPáirc Uí Dhónaill i Leitir Ceanainn ach is cuma le Dún na Ngall mar tá siad, tá siad ag lasadh suas an cluiche seo le cuid de na cluiche cúil atá aimsithe ag Gerard Gilmore. Sa gcluiche seo, Jack O'Loughlin. Cuirfidh sé seo gar go maith don sprioc. Dá mbeadh sé in ann an cúilín seo a aimsiú, bheadh bearna suntasach idir an dá fhoireann. Jack ag breathnú ar an sprioc. Fear uimhir 17 a bheas ag teacht isteach, sin é Lee Henderson isteach do Dhún na nGall i gceann cúpla soicind. Ach leanann muid Jack O'Loughlin. Jack O'Loughlin. Ní hé an ceann is faide, ní bheidh sí sách fada. Bhfuil sí briste i mbéal an chúil? Tá sí briste i mbéal an chúil ach í buailte amach. Seans anseo ag Dún na nGall. Bhfuil Kevin Keeley in ann í a aimsiú? Níl Kevin Keeley. Tá sí faighte ag Gerard. Bhfuil Gerard in ann í a aimsiú? Tá sé buailte isteach sa spás anseo, fear taobh istigh. Siod é Gerard. Gerard, tá sé in ann í a bhualadh. Tá sé in ann í a bhualadh thar an trasnán. Sin cúilín álainn ansin ag Gerard Gilmore agus, bhuel, fear atá ag imirt ar fheabhas anseo sa dara leath agus uimhir 17 a bheas ag teacht isteach, mar deir muid, sin é Lee Henderson. Conor O'Grady atá ag fágáil páirc na himeartha agus, bhuel, Conor, b'fhéidir, níos ciúine ná na tosaithe eile ach go leor obair déanta aige agus Lee Henderson a bheas ag teacht isteach anseo go Dhún na nGall. Uimhir 17 ar a dhroim aige agus é imithe isteach lántosach feadh píosa. Ceapaim go bhfeicfimid Richie Ryan ag dul ar ais. Sin é, tá Richie Ryan imithe ar ais go lántosach. Dún na nGall anois ag méadú an bhearna sin. Sa lár na páirce sin tá siad ag cruthú na deacrachtaí. Kiefer Morgan, Kiefer Morgan, cinnte an tosaí is fearr ag Tír Eoghain sa gcluiche seo ach, bhuel, léite ansin agus í faighte ag Danny Cullen, Danny Cullen, ceann mór millteach ard ag iarraidh Richie Ryan ach ní éirigh le Richie Ryan é sin a aimsiú. Ní hionann, b'fhéidir, an liathróid a thaitníos le Richie Ryan, lánchúlaí Thír Eoghain, Dean Rafferty, ceann mór millteach isteach sa spás, Seán McVeigh, á, déanta go hálainn ansin ag Seán McVeigh, déanta go deas aige san aer, suas chomh fada le Richie Ryan, Richie Ryan, ní éirigh le Richie í a aimsiú. Faighte anseo ag Jack O'Loughlin, Jack O'Loughlin ag deireadh sé go dtiocfaidh sé rothar aonair. Tá Jack imithe, tá fear taobh istigh, tabharfaidh Jack faoi na postaí, sin cúilín gleoite maisithe ag Jack. Tá maor cúil amháin, beidh ar maor cúil eile, níl siad cinnte. Tá fear amháin a dhul agus an brat glas ardaithe aige sé. Bhuel sin cúilín iontach eile. Jack O'Loughlin, tá sé ag tabhairt taispeántas ar fheabhas anseo tráthnóna agus bhfuil sé, seacht agus 8 gcinn aimsithe aige anois do Dhún na nGall. Ní raibh na maoir cúil thar a bheith cinnte faoin gceann sin ach, bhuel, seolta thar an trasnán agus caithfidh Tír Eoghain anois rud eicínt a aimsiú go sciobtha mar tá an tá an cluiche seo ag imeacht uathu agus anseo i Leitir Ceanainn. Bhfuil siad in ann cúilín a aimsiú anseo? Bhuel, b'fhéidir go bhfuil seans anseo acu ag ag seo é Brandon Molloy, Brandon Molloy, tá fear taobh istigh, tá Kiefer Morgan taobh istigh, ó, feall déanta, níl ar réiteoir agus í faighte anseo ag Seán McVeigh, Seán McVeigh, ó, leath leath blocáilte ansin agus Bhfuil Brandon Molloy fós ní phiocadh suas? Níl agus, bhuel, cosantóirí anois Dhún na nGall tógáil ceannas ansin í faighte anseo an t-am seo ag Kieran Matheson. Kieran Matheson ag iarraidh an fear óg atá tagtha isteach sin é Lee Lee Henderson aimsithe. Déanta go deas ansin an cosantóir Thír Eoghain faighte ag Lee ach, bhuel, sonc sonc isteach sa droim ansin b'fhéidir ag Lee agus bhuel chuir sé sonc isteach sa droim ar Sean Paul McKernan ionadaí anseo teacht isteach go Thír Eoghain. Agus ní dul faoi caithfidh siad rud eicínt a athrú uimhir a 21 le teacht isteach agus bhuel caithfidh siad rud eicínt a athrú anseo Tír Eoghain mar caithfidh siad b'fhéidir scór a aimsiú teastóidh b'fhéidir cúl uimhir a 21 sin é Seán Muldoon atá ag teacht isteach agus Seán Muldoon ag teacht isteach ar fhoireann Thír Eoghain. Cé tá ag teacht amach? Seán Muldoon a bheas ag teacht isteach théis an bhriseadh deireanach san imirt. Ronan McDermott i lár na páirce, déanta go deas ag Damien Casey. Damien Casey, ceann mór millteach isteach sa spás. Sin liathróid maith má tá Tír Eoghain in ann tada a dhéanamh dhó. Níl siad in ann tada a dhéanamh dhó agus Kiefer Morgan ag iarraidh sin a fháil ar ais. Í faighte ag Tír Eoghain fós a dhul ar an ionsaí. Ní éiríonn í a phiocadh suas. Fós ag imeacht tá Kieran Morgan. Fós níl sé in ann í a phiocadh suas. Seán McAvey, mar a dhéanfadh leathchúlaí lá maith. Déanta go deas aige agus an greamú deireanach faighte ansin ach anois tá seans ag Dún na nGall. Kevin Kealy, Kevin Kealy a dhul chun cinn. Kevin fós ag imeacht. Tá Kevin 20 slat amach. Tá Kevin 20 slat amach agus cheapfá go gcuirfeadh sé thar an trasnán. Tá sé sin déanta ag Kevin agus, bhuel, tá Dún na nGall anois ag méadú an bhearna sin agus Kevin Kealy leis an gcúl ansin. Cúl ansin tá Sean Paul McKernan ag fágáil páirc na himeartha agus, bhuel, Uimhir a 21, Seán Muldoon tagtha isteach agus feicimid uimhir a 23 ag tíocht isteach chomh maith ar fhoireann Thír Eoghain agus uimhir a 23 sin é John McGurk beidh sé ag teacht isteach go luath agus bhuel caithfidh siad rud eicínt a athrú roimh an bhriseadh uisce b'fhéidir sa dara leath seo mar tá Dún na nGall dháiríre níos fearr 0, 3, 17 1, 16 agus isteach lár na páirce ansin faighte níos fearr déanta go deas an ceann gearr tógtha ach Dún na nGall anois dul chun cinn faighte anseo ag Gerard Gilmore. Gerard ansin an ceann sin aimsiú tá sé tá Gerard Gilmore théis ceann eile a aimsiú agus 3 3 18 anois atá ag Dún na nGall agus Gerard Gilmore cúilín gleoite maor cúil anois teacht amach agus an briseadh uisce anseo. Bhuel an dá chúl sin ag Gerard Gilmore agus níl aon dabht faoi na cúil sin tá siad thar a bheith thar a bheith tábhachtach sa gcluiche seo. Fear, dar ndóigh, mar tá sé luaite agam go minic, a bhí ag imirt le Tír Eoghain le cúpla bliain ach ag imirt le Dún na nGall anois le dhá bhliain agus bhuel báite go Carn na hEangaí ag fear sa teannta. Feicfidh muid ionadaí cheapfainn ag teacht isteach ar an dá fhoireann. Tá John McGurk ag fáil faoi réir do Thír Eoghain agus uimhir 18 do Dhún na nGall. Réidh le theacht isteach chomh maith agus uimhir 18 sin é Josh Cronley a bheidh ag teacht isteach agus Josh ag fáil faoi réir agus bhuel tá sé fuar do aon de na ionadaithe sin ag teacht isteach ach Josh ag fáil faoi réir agus ag téamh suas ach bhuel b'fhéidir na seansanna sin a bhí ag Tír Eoghain cúl sin aimsithe ag Kiefer Morgan isteach. So sé Richie Ryan a bheas ag fágáil na páirce agus Richie cúl agus ag éirí ach fear a bhí gortaithe agus bhí amhras faoi roimh tíocht isteach sa gcluiche seo agus tá an cuimhne go Dún na nGall chailleadh sa triúr de cosaint na tosaithe is fearr atá acu agus Declan Coulter David Flynn agus Bernard Lafferty. Tír Eoghain féin gan Dermot Begley, Seán Óg Gavin agus Conor McNally agus uimhir 23 John McGurk agus Matthew Mulgrew atá fágáil na páirce agus bhuel beidh siad ag cuimhniú Dún na nGall. Bhuail siad dar ndóigh Longfort sa gcéad chluiche agus Ard Mhacha ach beidh siad ag breathnú chun cinn anois b'fhéidir bhfuil siad in ann an cluiche seo a chríochnú amach tá siad 3 18 in aghaidh 1 16 chun cinn. An mbeidh siad in ann áit a bhaint amach i gcluiche ceannais Nicky Rackard agus an t-ardú céime ar ais go Corn Christy Ring a aimsiú i mbliana? Bheadh siad an-sásta leis an méid atá déanta acu i mbliana. Cuimhnigh gur bhuaigh siad Sraith 3A i mí Márta na bliana agus ansin an briseadh ach beidh siad ag iarraidh Corn Nicky Rackard a bhuachtáil don dara huair 3 mbliana. Bhuaigh siad i 2018 é. Chaith siad seal i gCorn Christy Ring, an caighdeán ardaithe agus bhuel tá sé sin le feiceáil. anseo go bhfuil anseo ag imirt sa mbaile i bPáirc Leitir Ceanainn, i bPáirc Uí Dhónaill anseo agus an poc amach thógfas anseo cúl báire Thír Eoghain, Conor McAlton. Poc amach i lár na páirce. Feicfidh sibh láidreacht na gaoithe sin agus é gan an sliotar sin ach ag sroisint thart ar leath bealaigh agus anseo seans anseo ag Dún na nGall. Feall déanta ansin b'fhéidir deir an réiteoir. Yeah, tá an feall déanta ar Chris Kearns ansin, fear Dún Láí agus fear Thír Eoghain. Chris ag breathnú chun cinn. Caithfidh sé b'fhéidir scór ar a laghad a aimsiú le féin a shocrú agus seans ar dó. Seán, Chris le ceann mór millteach fada isteach i mbéal an chúil. Feall déanta ansin deir an réiteoir. Tá agus feall déanta ar Conor Brogan agus Conor ag iarraidh éalú chun cinn ach níor éirigh leis. An camán tarraingthe siar. An camán tarraingthe siar go deimhin agus go Damien Casey. Damien Casey scóráil sé théis 38 nóiméad sa gcéad sa dara leath sin ach níl tada scóráilte ag Tír Eoghain ó shin. Damien, tá mé cinnte go dtabharfaidh sé cúilín, ní thógfaidh sé faoi chúl fós, beidh ró-luath dhó sin a dhéanamh ach teastóidh cúilín agus teastaíonn scór ó Thír Eoghain leis an faighte aige, 1-17 anois ar chlár scór ach tá siad ag brath ar Damien Casey, 0-11 aimsithe as 1-17 aige, é féin, dháiríre agus Kiefer Morgan ach mar a deir mé na trí tosaithe eile sin nach bhfuil ar fáil acu, is cinnte go bhfuil siad níos laige ná bheadh siad. An cúl báire d'aimsigh an cúilín sa gcéad leath, Luke White. Ó, sin ceann dainséarach ag Luke White agus cheapfainn go mbuailfidh sé an ceann seo fada an t-am seo. Blocáilte! Ó, agus b'fhéidir nár chríochnaigh sí sa gcúl. Ó, Luke White agus, bhuel, fuair sé, thóg sé seans sa gcéad phas, thug sé chomh fada le Gavin Browne agus blocáil déanta ar an dara huair agus an t-ádh leis, cheapfainn, an t-ádh leis, go raibh sé neirbhíseach feiceáil ag breathnú ar an liathróid sin ag éalú thar an líne. Agus an poc amach agus tiocfaidh sé fada, ní bheadh aon drogall air. Brúite anseo i lár na páirce, tá seans anseo ag Dún na nGall le cúilín eile a aimsiú. Tá sí faighte anseo ag Dún na nGall, bhfuil sí sin seolta thar an trasnán? Tá! Agus í sin seolta thar an trasnán agus ceapaim gurb in an t-ionadaí, ceapaim gurb in an t-ionadaí tar éis teacht isteach ansin, Josh Dronley, cheapfainn a fuair an ceann sin. An dul amú orm agus cheapfainn gurb é Josh Josh cheapfainn a fuair an ceann sin nó Lee Ferguson, Lee Henderson, Lee Henderson a fuair an ceann sin go deimhin. An bheirt acu ag caitheamh an geansaí glas, an clogad glas ansin. Faighte i lár na páirce. Sin fear atá ag imirt thar cionn anseo, Ronan McDermott. Faighte anseo ag Mathewson. Mathewson, tabharfaidh sé faoi chúilín. Mathewson, bhfuil sí sin sách fada? Ó, tá sí thar an spota dubh ag Kieran Mathewson. Cúilín gleoite ar fad agus, bhuel, Bhí camán caite an taobh seo den pháirc ach Kieran Mathewson, fear a thosaigh feachtas Dún na nGall sa gcéad leath le cúilín breá agus ní raibh le déanamh ag fear Thír Eoghain, Conor McElton ach breathnú ar an sliotar agus cúilín eile atá imithe thar an trasnán, 3-21 1-17. Sin ceann dainséarach trasna an pháirc. Anseo tá Cormac Monroe, Cormac Monroe, dar ndóigh an peileadóir, fear a chaill i gcoinne Bhaile Átha Cliath i gcluiche leathcheannais na hÉireann, i gcluiche leathcheannais na hÉireann tús na bliana cúpla seachtain ó shin ach í sin seolta bhfuil cúilín anseo. Tá cúilín ansin agus cúilín gleoite ansin ag Cian Ferguson. Cúilín a bhí ag teastáil, Cian Ferguson. Tá feiceálach go maith tháinig sé isteach mar ionadaí. Agus cúilín deas. Ach Luke White, tiocfaidh sé fada arís. Agus bhuel an chaoi sin, feicfidh sibh an difríocht idir an dá phoc amach ansin. Í faighte ansin go deas. Feall déanta b'fhéidir, ní deir an réiteoir, leanann muid an imirt agus é faighte anseo ag Lee Lee Henderson. Lee Henderson, déanta go deas ag Lee. Siar a seo fada Joe Boyle. Joe Boyle, an dtabharfaidh sé faoi chúilín Joe, ní éireoidh leis ansin. Aimsiú, éireoidh sé, sin cúilín gleoite. Bhuel, Joe Boyle, uimhir 5 ar a dhroim ach in ann scóráil chomh maith agus sin cúilín gleoite. Agus an dá le cúpla soicind an liathróid imithe thar an trasnán agus bhuel Dún na nGall anois ag tógáil ceannas iomlán sa gcluiche seo agus 3-21 1-18 agus bhuel an-deacair do Thír Eoghain sa gcúig nóiméad déag atá fágtha sa gcluiche seo theacht ar ais liathróid i lár na páirce Damien Casey fear amháin a choinneos ag imeacht go deireadh. Tarraingíonn sin déanta go deas, dúbailte go hálainn ar an talamh ansin ag Tír Eoghain. Isteach sa spás. Bhfuil siad in ann cúilín a aimsiú nó cúl? Caithfidh siad rud eicínt a aimsiú anseo. Ceann de na tosaithe faoi bhrú ansin. Sin é uimhir 10, sin é Conor Grogan. Conor Grogan. Ní fhaigheann sí piocadh suas chéad uair. Éiríonn sí piocadh suas dara. Conor fós ag imeacht. Seans ar chúilín ag Conor. Breathnaíonn sé timpeall. Ó, tá beirt de leaids Dhún na nGall ansin agus lag-iarracht. Céileach Danny Cullen anseo. Danny, Seán McVeigh. Isteach go fada le Ronan McDermott. Ronan McDermott. Tabharfaidh sé. Faoi na postaí. Ronan, ceann mór millteach, bhfuil sí sin sách fada, briseann sí i mbéal an chúil, faighte ansin agus leathsheans ag Josh Cronley ach déanta go maith ag an cúl báire Thír Eoghain sin, fear atá gnóthach, Conor McAlton. Isteach i lár na páirce, déanta ansin go maith ag Kevin Keeley, déanta go deas aige, isteach anseo ag Gilmore, Gilmore, bhfuil sé in ann an tríú cúl a aimsiú? Níl, faighte anseo ag ag sin é Cronley, Cronley, bhfuil sí sin seolta ag Cronley? Tá sí seolta ag Josh Cronley, déanta go deas aige agus bhfuil ionadaí eile anois atá ar ar fhoireann Dhún na nGall agus iad sin ag aimsiú Josh Cronley ag aimsiú agus ag rith an ráis anois le Dún na nGall. Tír Eoghain anois ag iarraidh b'fhéidir rud eicínt a chruthú as seo. Ceann mór millteach ard isteach i mbéal an chúil, díreach ar líne slat is 20, deis do bhéal an chúil. Seans anseo ag Kiefer Morgan. Ó, ní éireoidh teanga le chor ar bith in leis agus a bhfuil phreab sí agus an frustrachas ag cur as do Kiefer Morgan mar bhí sé istigh, bhí seans ar chúl aige ach, bhuel, an-deacair b'fhéidir tarraingt air an t-am sin agus níor éirigh leis teagmháil a dhéanamh leis an sliotar agus é glanta amach anseo ag Dún na nGall. Fear lár na páirce, Ronan McDermott, Ronan McDermott, ag preab na sliotar ar chomáint, sleaschéim álainn, Ronan McDermott i lár na páirce, Ronan McDermott, bhfuil sé sách cruinn? Níl agus, bhuel, scaoileann cúl báire Thír Eoghain, sin é Conor McAlton an liathróid sin agus réiteoir anois agus Tír Eoghain ag iarraidh luas a chur isteach sa gcluiche agus, bhuel, an luas b'fhéidir a bhí ag Tír Eoghain roimhe seo tite anois agus deacair leo theacht ar ais. Dean Rafferty, lánchúlaí, Dean isteach sa spás, fear ar imeall an D, faighte ansin, bhfuil seans ar chúilín anseo ag uimhir a 23 sin a Muldoon, sé sin an sin aimsiú, níl blocáil déanta ansin aige agus, bhuel, cosaint mhaith ag Seán McVeigh, Seán McVeigh ag cur brú. Kiefer Morgan, Kiefer Morgan, Kiefer Morgan, feiceann sé Damien Casey, taobh eile an chúil, Damien Casey, ó, ag iarraidh í a bhattáil isteach sa eangach, ní éiríonn leis, Damien isteach sa spás, isteach lár bríd, ach botún arís agus sin an difríocht, Damien Casey ag iarraidh sliotar a chur isteach i lámh fear, ní raibh sí a aimsiú agus suas le Dún na nGall, Dún na nGall anois ar an ionsaí, déanta go deas ansin ag Gilmore, Gerard Gilmore, faighte anseo ag Jack O'Loughlin, Jack O'Loughlin ag dul chun an ionsaí, Jack fós istigh, Jack tarraingthe chun talún agus feall déanta ar Jack O'Loughlin ach, bhuel, cúram deas, Gerard Gilmore isteach sa spás, Jack O'Loughlin, fear a bhí ciúin le cúpla nóiméad, b'fhéidir go bhfuil sé ag tarraingt anall mar tá go leor leor déanta aige i ngeansaí Dhún na nGall an tráthnóna seo. 3, 20, 22 nó 1, 18 agus, bhuel, cárta buí eile ansin go Thír Eoghain agus b'fhéidir an feall soiniciúil ach, bhuel, ní raibh aon rogha eile aige mar bhí O'Loughlin istigh agus an tiománaí óg atá thar a bheith thar a bheith feiceálach sa gcluiche seo. Agus, bhuel, Jack á shocrú féin síos. Jack ag fanacht. Jack ag tógáil t-am agus an stíl sin atá aige, an anáil tógtha, í ardaithe agus í seolta thairis an trasnán ag Jack agus, bhuel, 3:23 aimsithe anois ag Dún na nGall agus, bhuel, sin an difríocht dháiríre, na cúil sin, Gerard Gilmore agus an tosaí ach bhí ní raibh dul faoi ní raibh mórán idir na foirne seo ag leath ama ach as sin go seo, tá difríocht ollmhór idir na foirne. Poc amach tógtha i lár na páirce ansin arís ag buaileann sé cloigeann Kieran Mathewson an t-am sin agus, bhuel, tá sé sin tinn mar bhuail sé a chloigeann agus, bhuel, poc seasta a bheas ann go Thír Eoghain. Mathewson. Sásta b'fhéidir go bhfuil an clogad cúpar bán sin ar a chloigeann mar bhuail sé sin díreach isteach ar chúl a chinn. Seo poc trasna anseo a bheas ann go Lorcan Devlin an t-am seo. Tiernan Morgan, droch-lá, lag-iarracht buailte ansin aige agus í faighte arís ag Dún na nGall. Dún na nGall anois ar an ionsaí. Fear uimhir 12, sin é Kevin Keeling. Tógann an chúl. Kevin Keeling fós ag imeacht. Leathbhlocáilte déanta. Bhfuil Gerard Gilmore in ann í a phiocadh suas? Gerard níl. Déanta go deas ansin. Tarraingthe ag ag Dean Rafferty an t-am sin. Damien Casey. Damien Casey. Laoch Thír Eoghain go dtí seo. Damien Casey. Isteach an taobh seo den pháirc. Bhfuil siad in ann cúilín a aimsiú ach preabann sí ó lámh Thír Eoghain. Bhfuil siad in ann b'fhéidir cúl a aimsiú anseo? Caithfidh siad b'fhéidir rud eicínt a oibriú fós dul chun cinn. Déanta go deas ansin ag Ronan McDermott. Ronan McDermott, ó, Ronan McDermott, feall déanta ag Ronan McDermott ar Tiernan Morgan. Ní dul, ní cheap mise go raibh feall déanta, but deir an réiteoir go bhfuil, agus Tiernan Morgan faoi bhrú an t-am sin. Ach fós ag imeacht leis, agus bhuel, cheap mise b'fhéidir nach raibh ceann ann, ach bhuel, deir an réiteoir go raibh, agus poc amach, poc saor a bheas ann. Anseo go Thír Eoghain an dtiúr Damien Casey faoi chúl. Bhuel, tá sé níos lárnaí ná bhí sé nuair a deireadh. Deireadh beirt, triúr, ceathrar, cúigear i líne chosanta Dhún na nGall. Caithfidh sé b'fhéidir cúl a aimsiú anseo go Thír Eoghain. Níl aon mhaith pointe faoin staid seo, cé go bhfuil 9 nóiméad fós fágtha. Agus, bhuel, an réiteoir ag caint le, ceapaim go b'in é Joe Boyle, uimhir 5, Dún na nGall. Agus bhuel, tá sé ag caint leis agus ní dóigh liom go bhfuil sé sásta. Cárta buí, cárta buí faighte ag Joe Boyle an t-am sin ach Damien Casey, lántosach Thír Eoghain, an dtiúrfaidh sé faoi chúl. Níl aon rogha aige, cheapfainn. An réiteoir ag rá leis, caithfidh sé fanacht taobh amuigh den líne 21. An réiteoir ag caint anois le Kieran Matthewson chomh maith, Dhún na nGall. Feicim cárta buí eile agus bhuel, ní caithfidh gur clabaireacht bhí leaid Dhún na nGall mar dháiríre, ní raibh mórán seachas sin an cárta buí eile faighte ag Kieran Mathewson agus ceann faighte ag Joe Boyle mar sin. Cárta buí ag Dún na nGall. Damien Casey. Dtiúrfaidh sé faoi chúl. Leanann sé go dtiúrfaidh. Tá an chuma sin air. Ardaíonn sé. Buaileann sé. Buailte íseal déanta go deas ag cúl báire. Tarraingíonn sin díreach dúbailte déanta ag Conor Grogan ach as sin imithe ar chlé agus ar fóraoil. Bhuel, cúl báire Luke White. Le scór ar thaobh amháin agus a sábháil ar thaobh eile, Damien Casey. Ní dóigh liom go b'in an buille is fearr a bhuail sé mar bhí sé an-ard, bhí sé cothrom go maith san áit a bhí camán láidir, taobh láidir Luke White mar sin ní dóigh liom go bhfuil Casey rómhaith ach, bhuel, chaithfeadh Tír Eoghain seans a fháil ansin. Jack O'Loughlin, Jack O'Loughlin fós ag imeacht, Jack faoi bhrú ag uimhir a 7, uimhir a 7 in aghaidh 7 eile ach sé 7 Dhún na nGall ag fáil an cheann is fearr ar 7 Thír Eoghain, sin é Cormac Munroe agus Jack O'Loughlin ag aimsiú poc saor a bheas anseo. Agus an réiteoir anois fá tinn, cheapfainn, go roinnt de na himreoirí ag caint ar ais leis sa gcluiche seo agus, bhuel, a rá, a rá le uimhir a sé Thír Eoghain, sin é Chris Kearns. Gan a bheith chomh béalscaoilteach agus bhuel Jack O'Loughlin a thógas an ceann seo. Buailfidh sé an sliotar ó taobh láimhe deise. Má tá sé in ann an ceann seo a aimsiú, ní go mbeadh an bháisteach anois tosaí arís anseo i bPáirc Uí Dhónaill ach cleachtadh mhaith ag Jack O'Loughlin leis an cúilín sin agus cúilín gleoite ansin faighte aige agus rinne an Duffy, siad é réalt óg Dhún na nGall sa todhchaí. Buailte anseo ag cúl báire Thír Eoghain. Caithfidh siad cúpla scór a aimsiú agus cúpla scór go dóite. Faighte ansin ag John McGurk. John McGurk isteach sa spás ag iarraidh ag iarraidh Conor Grogan a aimsiú. Conor ag géilleadh uaidh. Conor isteach fad le drochphas fad le Damien Casey. Damien Casey ag d'iarraidh Casey faoi chúl. Tabharfaidh sé ach bhuel eisean ag tabhairt faoi chúl ach ag ardú agus ag ardú ar chlé, ar dheis agus ar fóraoil agus bhuel arís na hiarrachtaí sin. nach bhfuil ag oibriú amach go Dhún na nGall dáiríre agus é bhuel ar bhuel ar Dhún na nGall uimhir 2, sin é Gavin Browne a bheas ag fágáil Pháirc na hImeartha. Déanta go maith ag Gavin Browne ach é sa gcéad leath, déanta go hiontach aige leis an greamú sin, an tackle sin lena ghualainn agus Conor Park tagtha isteach anseo go Dhún na nGall uimhir 20 agus ní dúirt Gavin Browne sásta leis an imirt atá déanta aige sa gcluiche seo Dhún na nGall agus bhuel Thart ar sé nóiméad fágtha sa gcluiche seo. Cheapfadh, cheap, breathnaíonn sé go mbeidh Dún na nGall i gcluiche ceannais Nicky Rackard an tseachtain seo chugainn agus nach iad a bheidh sásta agus an tsraith dar ndóigh buaite acu níos túisce sa mbliain agus Dé Sathairn seo chugainn cheapfainn atá an cluiche sin agus beidh sé sin ar bun Dé Sathairn seo chugainn. Idir Liatroim agus Maigh Eo. Seans anseo ag, seans anseo ag Tír Eoghain. Cian Ferguson, Cian Ferguson, caith sé iontu, iontu sé timpeall, bhfuil sé in ann cúilín a aimsiú? Tá! Dara cúilín ag Cian Ferguson, tháinig sé isteach agus bhuel tá siad théis roinnt mhaith oibre a dhéanamh go, go Thír Eoghain. Sin é Cian Ferguson ach bhuel níl a dóthain ann, níl a dóthain ann ná é. Agus roinnt ionadaí anois ag teacht isteach an dá fhoireann arís, uimhir 17 anois. Uimhir 17 go Thír Eoghain ach ar dtús sé uimhir 23, uimhir 23 Stephen Doherty thug isteach anois go Dún na nGall i gceann soicind, uimhir 23 Stephen Doherty. Déanta go hálainn anseo Ronan Ronan McDermott fós ag imeacht, Ronan fós ag imeacht, ní éiríonn leis í sin a aimsiú ach déanta go deas ag Jack O'Loughlin, Jack O'Loughlin, tá fear de dhíth air, sin é Gerard Gilmore, Gilmore thar an trasnán, an bhfuil? Tá! Déanta go deas ag Gilmore, an triúr iománaí is fearr b'fhéidir. I bPáirc na hImeartha go dtí seo tráthnóna seo, Gerard Gilmore, Ronan McDermott agus Jack O'Loughlin ag obair le chéile agus, bhuel, ionadaí anois atá isteach go Thír Eoghain freisin, Brian Molloy, fágann an pháirc uimhir 17, eisean teacht chun páirce agus uimhir 8, Michael Donoghue, fágann an pháirc do Dhún na nGall agus uimhir 23, mar a deir mé, Stephen Doherty. Isteach. 17 sin isteach go Thír Eoghain. Agus sin Justin Kelly atá tagtha isteach sna tosaithe go Thír Eoghain. Maith tógtha, lár na páirce. Tír Eoghain anois ag iarraidh an ceann sin a aimsiú, faighte ag Kiefer Morgan, Kiefer Morgan fós ag imeacht, Kiefer ag imeacht, ceathrar slat, Kiefer fear taobh leis, Kiefer fós ag imeacht, d'iarr sé an pas láimhe, tabharfaidh sé an pas láimhe, bhfuil siad in ann cúl a aimsiú seo, uimhir a 22, ó, an an taobh mícheart den chúl ag Tiernan Morgan an t-am sin agus bhfuil Kiefer théis obair na gcapall a dhéanamh, thug sé an pas láimhe ag ach dháiríre bhí ceap sí sin báite ag Tiernan Morgan i gcáineadh na heangaí ach sé sin ag oibriú amach dóibh. Luke White anois leis an poc amach seo a thógáil. 4 nóiméad fágtha sa gcluiche seo agus Dún na nGall anois agus reatha Anseo i bPáirc Uí Dhónaill go bhfuil an cluiche seo gnóite acu ach leanann an imirt déanta go deas ansin ag Kevin Kealy. Kevin Kealy isteach sa spás anseo ag uimhir 17 cheapfainn ag b'in é Lee Henderson. Deoraí Lee Henderson faoi na postaí ach lag-iarracht ansin ar dheis agus ar fóraoil. B'fhéidir go mbeadh an rogha níos fearr trasna an chúil ach faighte ag Damien Casey anseo. Damien Casey go Thír Eoghain. Damien a d'iarr sé sin faoi na postaí. Tabharfaidh sé pas ag iarraidh fear taobh istigh. Sin é fear taobh istigh. Faighte anseo ag Conor Grogan. Conor Grogan éalaithe taobh istigh. Bhfuil Grogan an pas a chur i bhfearas. Grogan ag iarraidh Kiefer Sutherland, Kiefer a aimsiú, Kiefer, ní éirigh leis í sin a aimsiú, faighte ag uimhir a 23, sin é uimhir a 23, John McGurk, John McGurk faoi bhrú, faighte ar ais fós arís ag Conor Grogan, Grogan ag iarraidh éalú ó Seán McVeigh, Seán McVeigh, húcáilte go deas, déanta ag McVeigh ansin, déanta go deas ag McVeigh, cosaint faighte aige, cúnamh faighte aige, í glanta anseo ag Conor Parke, Conor Parke isteach sa spás agus déanta go deas ansin ag Dún na nGall, faighte ag Jack O'Loughlin, Jack O'Loughlin, áit atá beirt ag Tír Eoghain agus déanta go maith ansin ag cosantóirí lánchúlaí Thír Eoghain, Dean Rafferty, Dean Rafferty. Taobh seo na páirce anois agus, bhuel, tá seans anseo caithfidh siad an liathróid seo a chur isteach. Déanta botún ansin agus gortú ansin cheapfainn ag cur as uimhir a 7 sí faighte anseo ag ag Lee Henderson. D'éirigh Lee Henderson faoi na postaí, Lee Henderson ach tuaradh ach déanta go maith ansin ag Conor McAlpin, Conor McAlpin faoi bhrú, Conor McAlpin faoi bhrú anseo déanta go deas, déanta an-mhaith ansin Josh Crowley, Josh Crowley fós ach déanta go deas ag an cúl báire agus gan dabht éirigh leis í sin a chur amach agus faighte anseo ag Sean Donaghy, Sean Donaghy ag éalú. Faoi bhrú ag éalú arís ó McDermott agus an réiteoir ag tabhairt an riail sin agus an feall sin ar dhó, cheapfainn, agus, bhuel, Sean Donaghy is de an díomá a bhí air agus an anseo Kieran Matheson leis sin ag fágáil na páirce agus uimhir a 24 tagtha isteach. Uimhir a 24 sin é Kieran Bradley. Kieran Bradley tagtha isteach go Dhún na nGall. Agus bhuel, cé fá ná beadh Kieran Matheson thar a bheith an-sásta fear a rinne obair na gcapall anseo do Dhún na nGall sa gcluiche seo. Le Damien Casey, Damien Casey, ceann mór millteach fada, bhfuil sí sách fada, tá sí sách fada ach tá sí buailte, gnóite ansin i mbéal an chúil agus lánchúlaí Dhún na Ngall sin é Stephen Gillespie déanta amach. Steve, níl mórán feicthe againn Stephen sa gcluiche seo, ní raibh mórán le déanamh aige dháiríre. Gillespie fós ag imeacht, déanta go deas ansin ag fear Thír Eoghain ach, bhuel, gur poc sleasa do Dhún na nGall a cheart a bheith ann ach poc sleasa a bheas ann do Thír Eoghain ach dháiríre níl ceachtar de na foirne anois ag argóint ná troid mar tá an cluiche seo thart mar chomórtas. Tá tá Dún na nGall, Tír Chonaill, beidh siad i gcluiche ceannais Nicky Rackard an tseachtain dár gcionn ag iarraidh an double sin a chur le craobh sraithe tús na bliana. Faighte ansin ag Danny Cullen, Danny Cullen. Suas san aer ach níl ann ach fear amháin as Tír Eoghain ansin agus a Danny faoi bhrú nuair a bhí sé á bhualadh taobh seo den pháirc. Tá tá Sean Donaghy, Sean Donaghy faoi bhrú. Sean Donaghy fós ag imeacht thar lár na páirce. Sean fós ag imeacht. Buaileann sé ceann i mbéal an chúil. Tá Damien Casey sin ar fad. Ní éiríonn le Casey a aimsiú. Faighte ag Sean McVeigh. Sean McVeigh déanta go deas. Tá Sean McVeigh, feiceann sé an lárnach. Anois tá Ronan McDermott. Ronan McDermott. Níl duine ná deoraí leis. Ronan McDermott. Cúig slat amach, lag-iarracht ag Ronan McDermott. Bhí am aige ach b'fhéidir nár dhírigh sé féin agus an camán thar a bheith gearr aige. Beidh chúpla nóiméad, chúig nóiméad gan cúiteamh gortaithe anseo agus go leor ionadaí don áit ag isteach sa gcluiche seo. Tá Tír Eoghain anois ag iarraidh b'fhéidir snas agus b'fhéidir radharc níos fearr a chur ar chlár na scór agus faighte anseo ag Conor ag Dún na nGall. Faighte ansin ag Ciarán Bradley, Ciarán Bradley blocáilte déanta agus poc sleasa a bheas ann. Agus cheapfainn go bhfuil Bradley b'fhéidir gortaithe ansin agus go bhfuair sé greamú síos ansin. Ach, bhuel, poc sleasa a bheas ann ach Bradley gortaithe. Agus muid díreach tarraingt isteach ar 70 nóiméad anseo i bPáirc Uí Chonaill agus, bhuel, Dún na nGall, níl aon dabht faoi go mbeidh siad sa gcluiche ceannais. Na cúil sin, Gerard Gilmore, dhá chúl taobh istigh de thart ar 3 nóiméad sa dara leath sin. Is cinnte go raibh sin suntasach sa gcluiche sin agus as sin, Dún na nGall i bhfad rómhaith do Thír Eoghain anseo. Poc sleasa. Imreoirí 14 fhear anois faoi láthair ag Dún na nGall ach is cuma leo faoin stáid seo mar ní dóigh liom go mbeadh Tír Eoghain in ann na cúil sin a aimsiú. Faighte Conor Grogan, Conor Grogan ag iarraidh b'fhéidir scór a chruthú anseo. Grogan faoi bhrú beirt de chosantóirí Dún na nGall. Déanta go maith ansin ag Conor Parke agus Sean McVeigh. Déanta go deas go mbeadh ar ais leis an liathróid agus níl ann ach duine amháin anseo. Níl ach duine amháin anseo in Tír Eoghain, bainistíocht Dún na nGall ag rá leo brú suas mar tá siad sáinnithe thiar ar thiar na cúl féin ach an liathróid tar éis botún ag an dá fhoireann chaithfeá a rá. Danny Cullen anois agus caithfidh b'fhéidir Dún na nGall imirt tríd na línte anseo mar tá sí faighte ag Sean McVeigh. Sean McVeigh, sin liathróid álainn isteach sa spás. Jack O'Loughlin, Jack O'Loughlin, tá fear istigh, tá Jack, tá an léiriú spáinte ag Jack. Jack chomh fada le Kevin Keeley. Kevin Keeley fós ag imeacht, tá Kevin fós ag imeacht, tá sé ag iarraidh cúl. Kevin isteach fear istigh, sin Josh Crowley, Josh Crowley deir sé faoi chúl, tireach lag-iarracht agus b'éigean dó casadh agus déanta go maith cúl báire Thír Eoghain sin Conor McAlpin, Conor isteach anseo ag Chris Kearns, Chris Kearns faoi bhrú ag duine, beirt, Stuart Carr as Dún na nGall ach an réiteoir ag tabhairt cúnamh dhó agus bhuel, seans ansin ag Josh Crowley b'fhéidir ach b'éigean dó casadh b'fhéidir an taobh laige atá aige is ní bhfuair sé an teagmháil iontach ar an gceann sin. Chris Kearns, captaen na foirne, Thír Eoghain, ach lag-iarracht ansin agus í faighte ar ais anois ag Dún na nGall arís agus Dún na Ngall ar ionsaí ach lag-iarracht ar ais an taobh eile agus í faighte ar ais anseo ag Dún Tír Eoghain agus Tír Eoghain anois ag iarraidh ar an ionsaí ceann mór millteach seo Damien Casey tá istigh leis féin, Damien ag ardú, Damien ag piocadh, Damien ag casadh, Damien ag tabhairt faoi chúl ach. Cúilín a aimseoidh sé agus bhfuil déanta go maith ag Damien agus bhuel, cúilín ní amháin sin dhó dháiríre ach bhuel, i gcoinnibh beirt, rinne Casey go maith dháiríre ach bhuel, níl aon dabht faoi Damien Casey, sárchluiche imeartha aige ach ní haon domhan é do Thír Eoghain agus ina tosaithe sin b'fhéidir atá an easnamh orthu suntasach ach beidh Dún na nGall anois ag breathnú chun cinn, cluiche ceannais na seachtaine seo chugainn, an mbeidh siad in ann roinnt de na himreoirí sin, nós Jack Jack McWalter, David Flynn agus Bernard Lafferty a bheith aclaí dhóibh? Má tá, beidh siad i gcoinne Liatroim nó Maigh Eo atá ag imirt faoi láthair ag an am céanna sa gcluiche seo. Déanta go deas ag Jack O'Loughlin, Jack O'Loughlin, tabharfaidh sé faoi chúilín, Jack, ó, lag-iarracht ag Jack agus déanta go deas, an dummy beag sin a rinne sé, déanta go deas aige ach ceapaim go mbeidh Jack sásta go maith dháiríre leis an méid atá déanta aige tráthnóna seo mar tá sé ag imirt théis imirt thar barr ar fad. Ní den chéad uair, Conor McAlton, fear atá gnóthach, 3.25 scaoilte isteach ag Tír Eoghain sa gcluiche seo. Léite ansin ag Danny Cullen, Danny, fear taobh taobh seo ní fhaigheann sí phiocadh suas agus Danny bhfuil tuirse b'fhéidir cur ais go Danny agus bhuel ní chuirfidh sé sin isteach mórán air mar beidh sé sa gcluiche ceannais chéad seachtain eile. Déanta go deas ansin ag ag Tír Eoghain ach lag iarracht amach is amach agus dháiríre bhuel Lorcan Devlin droch chinneadh déanta ansin aige agus bhuel ní bheidh mórán deifir ar Luke White an poc amach seo a thógáil agus an caipín bán bán ar White agus ar Luke White agus, bhuel, tá cinnte go mbeidh sé ag breathnú siar ar an gcúilín sin a d'aimsigh sé sa gcéad leath, cúilín ó cheathracha slat amach ón gcúl féin agus beidh sé sásta, aon uair a bhíonns cúl báirí sásta, ní amháin cúl b'fhéidir nó cúilín a aimsiú ó phoc saor, ach ní scór an imirt, tá sé níos milse fós. Tír Eoghain ag iarraidh b'fhéidir críochnú anseo le cúilín nó scór. Tiernan Morgan ceann isteach sa spás agus ag iarraidh Conor Conor Grogan aimsiú Conor Grogan fós ag casadh Conor Grogan fós ag casadh ní fhaigheann sí phiocadh suas den chéad uair ní fhaigheann sí phiocadh suas den dara huair siar a théann sé fada anois agus iad ag iarraidh b'fhéidir cúilín a aimsiú ach arís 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 lag iarracht an cinneadh mícheart théis Conor Grogan bheith théis an cinneadh ceart a dhéanamh lag iarracht amach is amach ansin ag Justin Kelly dháiríre agus bhuel an frustrachas ag cur as go leaids Thír Eoghain ach bhuel Beidh siad ar ais, dar ndóigh, i gCorn Nicky Rackard an chéad bhliain eile. An mbeidh Dún na nGall? Bhuel, tá siad 70 nóiméad anois ó bheith ag ardú go Corn Christy Ring na bliana seo chugainn agus áit a bhí siad roimhe seo, dar ndóigh. Faighte anseo ag Cian Ferguson. Cian Ferguson tar éis imirt go maith do Thír Eoghain ó tháinig sé isteach mar ionadaí ag in áit Brian McGurk. Brian McGurk, dar ndóigh, le cúnamh Dé, Ní bheidh an gortú sin ródhona dhó mar bhí sé ag imirt thar barr anseo sa gcéad leath. Uimhir a haon déag ar a dhroim ach uimhir a haon déag eile, Danny Cullen, atá ag imirt go maith ach ó, gortú anseo ag uimhir a 22 anseo, sin é Tiernan Morgan agus ceapaim go teann thosca déanamh crampa b'fhéidir do Curaçao agus bhuel chuaigh sé leis an teagmháil sin a dhéanamh. Ar aghaidh leis agus tá sé i bpian anseo agus cheapfainn crampa atá Curaçao ach bhuel Poc snas a bheas anseo agus an tráthnóna ag dúnadh isteach anseo i bPáirc Uí Dhónaill Leitir Ceanainn. Dún na nGall buacach i gcúrsaí peile an tráthnóna seo agus i mbun na hiomána iad féin anois ag fáil an cheann is fearr ar Thír Eoghain agus an duball déanta ag Dún na nGall ar na cúrsain. Gerard Gilmore. Fear a fuair 2 chúl, poc isteach sa deas, isteach sa, isteach i mbéal an chúil, faighte ansin ag Jack O'Loughlin, Jack O'Loughlin, seans ar chúl ag Jack, ó ní fhaigheann sí phiocadh suas, rinne sé dearmad ar a sliotar, Jack O'Loughlin, cinnte bhí sé ag cuimhneamh ar chúl ansin, rinne sé dearmad ar a sliotar ach, bhuel, an t-ógánach óg, ní, ní mórán botún déanta aige sa gcluiche seo ach, bhuel, thriail sé b'fhéidir an liathróid a phiocadh suas agus na daoine atá anseo ag rá leis an réiteoir an fheadóg a shéideadh mar tá sé cinnte thart mar chomórtas, 3:25 in aghaidh 1:20 ach beidh seans amháin eile anseo ag Tír Eoghain b'fhéidir cúl a aimsiú. Damien Casey, ní dóigh liom go dtabharfaidh sé faoi chúilín. Caint leis an réiteoir cad tá fágtha. Níl a fhios agam cad tá sé a rá leis ach tá mé cinnte go bhfuil sé a rá leis nach bhfuil mórán fágtha sa gcluiche seo. Damien, cheapfainn go gcuirfidh sé thairis an trasnán agus bhuel sin atá déanta ag Damien. Bhí sin buailte thairis an trasnán agus bhuel Damien Casey, níl aon dabht faoi go ndearna sé obair na gcapall do Thír Eoghain ach b'é ní ba leor é an triúr sin ag Dún na nGall a bhí thar a bheith cumasach. Sin é Gerard Gilmore, Ronan McDermott agus Jack O'Loughlin. Ní féidir le Tír Eoghain iad a dhúnadh síos. Luke White anois leis an liathróid sin a bhuail amach ach sin é, tá an cluiche thart. Dún na nGall, cluiche leathcheannais Nicky Rackard buaite acu faoi dheireadh. Dún na nGall a bheas sa gcluiche leathcheannais an deireadh seachtaine seo chugainn i gcoinne Liatroim nó Maigh Eo. Taispeántas iontach ag rogha na n-údar. Bhí sé tuillte ag Tír Eoghain, ag Dún na nGall, níl aon dabht faoi. Na cúil sin sa gcéad leath ag Richie Ryan ach an dá chúl sin ag Gerard Gilmore. Níl aon dabht faoi, idir Jack O'Loughlin, Ronan McDermott agus Gerard Gilmore, Dún na nGall i bhfad rómhaith do Thír Eoghain. Dún na nGall, Cluiche Ceannais Nicky Rackard, an tseachtain seo chugainn. Dún na nGall an scór deireanach anseo. Dún na nGall, 3-25, Tír Eoghain, 1-21. Sin é Ronan McDermott, Ronan McDermott, casfaidh sé ar dheis é, bhí Ronan ag dul timpeall, dtabharfaidh sé faoi na postaí, dtabharfaidh sé faoi scór, sin scór álainn ar fad ó Ronan McDermott. Tús iontach do Dhún na nGall na gaoithe ach sin cúilín álainn amach is amach. Déanta go deas ansin ag Tír Eoghain, faighte ag an lántosach an t-am seo, nó faighte ag uimhir 10 agus uimhir 10 sin Conor Grogan agus í sin seolta ag Conor. Kiefer Morgan, tá Kiefer Morgan anois ag dul ar rothar aonair, tá Brandon Molloy taobh istigh dhó, Kiefer fós ag imeacht, 20 slat amach, Kiefer, d'éirigh sé faoi chúl, Kiefer, cúl báite aige! Go hálainn ar fad ag Kiefer. Chéad teagmháil déanta go hálainn aige ach tá sé brúite amach chomh fada leis an líne ceathracha 5, d'éirigh sé faoi na postaí, tabharfaidh sé faoi na postaí, bhfuil sé sásta? Tá sé sásta agus sin cúilín álainn ar fad. Ceann arís isteach sa spás agus Brian McGurk, Brian McGurk, níl sé feicthe againn fós go dtí seo. An bhfeicfidh sé féin pointe, feicfidh sé pointe. Sin cúilín deas ag Brian McGurk. Briseann an liathróid, tá sí faighte ar ais ag Dún na nGall. An seans anseo ar chúilín ag Dún na nGall. Ba cheart go mbeadh, má tá sí sin ag breathnú go maith, tá sí sin ag breathnú go maith agus sin cúilín a theastaigh. Pas taobh istigh, tabharfaidh sé pas taobh istigh. Jack O'Loughlin, Jack O'Loughlin, d'éirigh sé faoi na postaí. Jack O'Loughlin, an bhfuil sé in ann scór a aimsiú Dhún na nGall? Bhuel tá, agus arís b'fhéidir an bhéic sin ó Jack O'Loughlin déanta go aimsiú. Níl sé buailte amach fada Brian McGurk, Brian McGurk, idir seisean faoi na cúl postaí, tabharfaidh sé, bhfuil sí sách fada, á, sin cúilín gleoite, sin cúilín álainn ar sin, é sin ó Brian McGurk. Ní raibh aon rogha eile. Jack O'Loughlin ag imeacht, Jack O'Loughlin taobh istigh, tá fear taobh istigh bhfuil Jack O'Loughlin in ann cúl a aimsiú anseo do Dhún na nGall? Tá sí faighte anseo ag Richie Ryan, Richie Ryan, bhfuil sí isteach? Tá sí isteach agus Richie Ryan dho bá go coinneáil ó shin nós a rinne sé Páirc Pharnell le Luke White. Bhuel tá sé in ann a dhéanamh. Tá sí sin seolta thairis an trasnán ag cúl báire Dhún na nGall, Luke White. Cúilín álainn ach caithfear a rá an léargas spáin páirce faighte anois ag Dún na nGall. Isteach sa spás céad ansin ach Jack, Jack O'Loughlin, Jack O'Loughlin buailte ag ard, Jack O'Loughlin go cruinn agus sin scór ar fad. Sin scór iontach ar fad ag Jack O'Loughlin. Damien Casey, Damien Casey dul chun cinn. Bhfuil Damien Casey in ann cúilín a aimsiú anseo? Bheadh sé iontach ar fad mar chúlaí. An bhfuil Casey in ann í sin a aimsiú? Tá sé in ann í sin a aimsiú. Bhuel, sin cúilín iontach ar fad ag Damien. Bhfuil sé in ann í sin a aimsiú? Trí fás tá sé Gerard Gilmore. Tá Gerard Gilmore taobh istigh. Tá fear teacht trasna. Gilmore fós ag imeacht. Gilmore tarraingíonn sé camán leis. Bhfuil sí sin faighte? Báite! Ag coinneáil na heangaí. Gerard Gilmore. Gerard Gilmore. Idir sé faoi na postaí. Ní thabharfaidh sé faoi na postaí. Chuir sé timpeall. Tá Gerard Gilmore fós ag imeacht. Tá fear taobh istigh. Gilmore. Cúl ag Dún na nGall! Gerard Gilmore, fear Thír Eoghain. Ag Gerard. Gerard in ann í a aimsiú. Tá sé buailte isteach sa spás anseo. Fear taobh istigh. Siod é Gerard. Gerard. Tá sé in ann í a bhualadh. Tá sé in ann í a bhualadh thairis an trasnán. Sin cúilín álainn ansin. Ag teacht cian anseo. Ronan McDermott. Faighte anseo ag Mathewson. Mathewson. Tabharfaidh sé faoi chúilín. Mathewson. Bhuail sí sin sách fada. Ó! Tá sí thar an spota dubh ag Kieran Mathewson. Cúilín gleoite ag Lee Lee Henderson. Lee Henderson. Déanta go deas ag Lee. Siar anseo chomh fada Joe Boyle. Joe Boyle. Idir sé faoi chúilín Joe. Ní éireoidh leis ansin a aimsiú. D'éireodh sé! Sin cúilín gleoite. Bhuel, Joe Boyle a aimsiú ach déanta go deas ag Jack O'Loughlin. Jack O'Loughlin. Tá fear taobh thiar. Sin é Gerard Gilmore. Gilmore thar an trasnán. An bhfuil? Tá! Déanta go deas ag Gilmore. An triúr iománaí is fearr, b'fhéidir.